Yeah, brother, mupangani mitu kuti muyambeko. Okay, tikulandireni abale nthawi inonso yakummawa imene mulungu wathu atipatsa kutinso tikhoza kulimbikitsana komanso kukumbutsana za mawu uthenga wabwino amene khristu yesu anatisiyira ife kuti tilalikirane komanso kuti tikumbutsane masiku onse mene tikukhala kunsi kuno kwa dziko mulungu atize kusakameso khaye ndiphunziro limene tsiku la lero ifenso kuno tili bwino ndithu mulungu akutisamalira. Tisanayambe china chilichonse kuchochitika tsiku la lero tipemphe mulungu kuti atisogolerenso. Tipemphere. Odalitsika ndi olemekezedwa ndi inu Atate wa Ambuye athu Yesu Khristu amene mwatipatsa ife chisomo chochulukira kwambiri kuti tikhozanso kupeza moyo, tikhozanso kuona kuwala, komanso tikhozanso kubwera mu mkambirano uwu. Mutiyankhule ife mawu anu popeza ndiwo amoyo amenenso achita mwa ife monga mwa mzimu wanu, ndipo mulole kufuna kwanu kuchitidwe, ndipo nzeru zanu zititumphukire ife tonse kuti timvetsetse chinthu chonse chimene mwatikonzera pakati pathu. Inu mukhale wanzeru, ifewo tichepe, mwa Khristu mpulumutsi wathu okondedwayo. Amen. Tsiku la lero tikhala tikukambiranapo nkhani yokhudza kutsukidwa ndi ng'anjo ya mulungu. Tifuna tikambiranepo nkhani imeneyi, kutsukidwa makamaka ndi ng'anjo ya mulungu. Kuphera kuti imene ndangokambapo nkhani za ng'anjo imakhala yokhuzanapo ndi nkhani ya moto. Moto nthawi zina ndachionapo chofunikira kwambiri. Nthawi inanso timawerengapo nkhani ya kachisi kuti mumakhala motani, makamaka tikalowa chipinda chopatulika kuti timapezapo guwa pamene pamakhapo zofukiza kuti pamene ndithu pazifikapo moto pamene paja kuti zofukiza zija zikwere kufikira kwa mulungu. Ndiye tikaonapo zimene zija ndi zimenenso zina mwazo zimathandizira mapemphero a anthu oyera mtima kuti azikhala akuchitika pafupipafupi. Ndi zina mwazo zimeneno tikhale tikuzikambirana tsiku la leroli kuti ndizokhala zimene ndazionanso kuti zikhoza kuthandizira makamaka kuti ife tikhale otsukika makamaka mu nthawi ino komanso mu nthawi ili nkudza chifukwa cha ufumu umene tidaulandira wa Khristu umene makamaka ukuchita mwa ife masiku ano. Chachikulu chimene tikuyenera kuzindikira point yoyambira ndikunena kuti paja tili pakati pa maufumu awiri ndithu. Ufumu wina wa mdierekezi ndi ufumu wina wa mulungu umene ife tsopano tinaulowa ndi kukhazikikamo. Ndi pakati pa maufumu awiri amenewa kukhulupirira kuti pali kulimbana ndithu kwakukulu kufuna kutengapo anthu kuti alowe m'maufumu amenewa ndithu. So pamene mulungu akukhala ndi chidwi kuti atenge anthu ake alowenso mu ufumu umenewu, chomwechonso Satana akhala kuchita chimodzimodzi kuti apusitse anthu ambiri makamaka kusiya ufumu wa mulungu, ena amene ali kale mu ufumu wake kuti apitirizebe kukhala mu ufumu wake kuti asajoine kapena kuti asalowe mu ufumu wa mulungu. Ndeno ndikukhulupirira kuti fundo zazikulu zina mwa izo zimene takhala tikukhazikikapo ndizonena kuti maufumu onse awiri awa ali ndi fundo zawo zimene akuzitsatira kuti ndizokhala zimene zingapangise kuti ufumu wawo ukhale wapamwamba. Mbali ya Satana takhalapo tikuzukuta kuti ndiwo ufumu odzala ndi chidziwitso kudziwa zinthu zabwino ndi zoyipa ndi kutsatira kuchita chabwino popanda ingakhale mzimu wa mulungu. Pamene mbali ina iye ya ufumu wa mulungu ndiyo yonena kuti mulungu akhala akulamulira anthu ake powatsogolera iwo ndi mzimu wake, ndipo popanda mzimu wake mulungu sangakhoze kulamulira. Ndeno izi ndi zina mwa izo zimene ndikukhulupirira kuti zikhala zikupangisa magulu onse awiri awa, mbali ya kwa mulungu ndi mbali ya kwina ya ufumu wa mdierekezi, kunena kuti mbadwa zimene zalowa maufumu awiri amene wawa
zikhala zotsikimizika motani kuti awadi ndi mbadwa za mulungu, awadi ndi mbadwa za mdierekezi. Ndino zina mwa izo zimene zikuyenera kufika pakati pathu ndi zina mwa izo zimene tikufuna tiphunzire tsiku la lero, kunena kuti zikhala zikugwera pakati pa anthu amene ali mafumu amenewa, kuti makamaka mwina akayesedwe ndi kuzindikiridwa kuti kodi chisankho chimene anapanga ndi chokhazikika. Kupita pali nyimbo ina yake amanena kuti ndatsikimiza kutsata Yesu. Ngakhale zovuta kaya zitabwera motani, komano sindikubwerera mbuyo, kaya abale ndi abwenzi ena kaya akhoza kubwerera. Ndikukhulupirira kuti imakhala nyimbo yabwino imenenso manga imaonesera kunena kuti kodi inuyo chisankho chimene muli nacho pa Khristu chokhazikika kapena ndi cha nthawi yochepa chabe, ya temporary. Komano ndikukhulupirira kuti ife amene tili mwa Khristu, paja Bible kunenetsa kunena kuti palibe ndithu nkhosa zimene zalowa mwa Khristu, tikamawerenga mu Yohane chapter 10 kuti zizakwatulidwanso, zikhalamo momwemo, ngakhale zovuta zonse zikhale zikubwera pakati pa anthu amenewa. Ndeno tsiku la lero tikhala tikuonapo pamutu kumenewu kunena kuti kutsukidwa mu ng'anjo ya Mulungu. Kutsukidwa mu ng'anjo ya Mulungu. Nthawi zambiri tikamakambapo nkhani ya zovuta mavuto amene amabwera pakati pathu, kuyesedwa kuna kulikonse kumene kumakhonza kutifikira ife anthu, mwina timakhala ndi ganizo kunena kuti ndi chifukwa chani zinthu zimenezi zimayenera kutifikira ifeyo anthu amene tapanga chisankho chotsatira Mulungu, amene ndi wamphamvu yonse, komanso amene ali ndi kuthekera kuti akhonza kuziletsa zimenezo zokuti zisafikire pakati pathu. Komano ndikukhulupirira kuti njira imeneyi ndi yokha imene ili yokhazikika, monga tikunena mobwerezabwereza kunena kuti tili mu ufumu wa Mulungu, ndiye tikuyeneranso kuti pa nthawi yomweyo tizindikirike kuti tapangadi chisankho chokhazikika, sitichokamo, sitibwereranso mbuyo. Pamenebe ngakhale mdierekezi akhale akuchita moyesetsa mwa njira ina iliyonse imene akhonza kuchita kuti atiphumise ife makolona amoyo amene tinawalandira, kapena kuti moyo wosatha umene ndithu tili nawo mwa Khristu Yesu. Neno chifukwa cha ichi tikukhulupirira kuti ifeyo tikuyenera kulimba mtima ndithu mwa Mulungu, kunena kuti tiona mwina kuyesedwa kwakukulu pasi pano. Ndefunso mwina lokoyambira ndilonena kuti ndi chifukwa chani inonso pano tikuyenera kuti ifeyo tiyesedwe. Ndero ndiyamba ndi umoyo wa phunzitsi wathu wamkulu amene ndi Khristu Yesu. Paja Bible limanena kunena kuti tikuyenera ndithu tithamange ndi chipiriro ndi makani kupenyerera woyamba ndi wotsiriza chikhulupiriro chathu amene ndi Khristu Yesu, amene ndithu ananyoza zonse nayika manyazi onse pambali. Tikuwerenga Hebrew chapter 12 verse 1. Ndeno pokhala iye chitsanzo chathu, kapena kuti mtsogoleri wathu, kapena kuti wamkulu wathu, tikuyenera kuti tipenyerere kuti kodi njira imene anayenda Yesu Khristu inali yotani. Makamaka pa nkhani ya zamayeso, kunena kuti kodi moyo wake anakumana ndi zotani zimene mwina zikapereke phunziro kwa ife amenenso tili otsatira amufumu wake, kunena kuti tiyenera tiyembekeze chani monga mphunzitsi wathu anayendera, nanga ifeyo tiyenera kuchita motani. Neno tikaona umoyo wa Yesu Khristu atabwera pa dziko lapansi, wabadwa, wakula, wafika pa age ya 30, pa zaka zokwana 30, akufuna kuyamba utumiki. Tionapo kunena kuti pali chinthu china chimene chinachitika atangotha inde kubatizidwa. Tipite ku buku la Mateyu chapter 4 verse yake ya 1. Makamaka kuti tione kuti kodi Khristu Yesu njira yake yakuyambirira anayenda motani, makamaka ku utumiki wake kumene ndithu anabwera nawo ku dziko lapansi kudzalidziwitsa dziko za Mulungu, komanso kudzalidziwitsa dziko chimene likuyenera kuchita. Mateyu chapter 4 verse yake 1 akuti pamenepo Yesu anatengedwa ndi Mzimu kunka ku chipululu kukayesedwa ndi mdierekezi. Verse 2, ndipo pamene iye analibe kudya masiku 40 usana ndi usiku, pambuyo pache anamva njala, ndipo woyesayo anafika nanena kwa iye, ngati muli mwana wa Mulungu tauzani kuti miyala iyi isanduke mkate. So ukuku ndi mmene Yesu Khristu akuyamba kuyendera, makamaka koyambirira kunena kuti wachoka mu ubatizo mu Yohane chapter 3. Tikumbukire kunena kuti paja ubatizo wa Khristu sunali wonena kuti iye ndi wochimwa, komano kwambiri kunali kufuna kupereka chithunzi chonena kuti tikamakamba za ufumu wa Mulungu umene iye analinena kuti auyambe kulalikira. Ufumu wa Mulungu ndi wonena kuti Mulungu akhale mwa inu.
So tikabwera nkhani ya ubatizo timapeza kuti Christ ndithu mzimu wa mulungu unapezeka pa iye ndi kuyamba kumutsogolera ntchito yonse yakulalikira uthenga wabwino kapena kuti uthenga wa ufumu wa mulungu. Teno gawo loyambirira mzimu omwe wamfikira Yesu Khristu patangotha ubatizo, mzimu omweyo ndi umene ukunyamula Yesu Khristu kupita naye mchipululu kuti akayesedwe. Muona verse 1 sikuti Yesu anangodzitsogolera yekha, koma mzimu unamtenga ndithu kunena kuti tiyeko ukatani ukayesedwe. Mwa njira ina chinali chokondweretsa cha Mulungu nati akuyenera ndithu kuyesedwa, chifukwa ngati sayesedwa ndikukhulupirira kuti sakuyenera kutsikimizika kunena kuti ali mtumiki wa Mulungu kapena kuti ali mwanadi weniweni wa Mulungu kapena kuti ali side yeniyeni ya Mulungu, chifukwa popanda kuyesedwa ndithu tingatsikimizidwe bwanji kunena kuti tapanga chisankho chokhazika. So Yesu nayenso akutengedwa ndi mzimu ndi cholinga choti akayesedwe, then akakayesedwa then ayambeni kutumikira kwa mugawo lokuyambirira kuti indedi wakwanisa kugonjetsa mpati yoyambirira ya mdierekezi. Izi ndikukhulupirira kuti ndi njira yokhayonso imene ingakhale yokhazikika mwina kwa pafupifupi aliyense amene walowa mu moyo wa Chikhristu. Ndikukhulupirira kuti mayesero ndoti alipo ndithu, komano sitikuyenera tichite mantha chifukwa monga mwaona kale koyambirira kuti Yesu Khristu akutengedwa ndi mzimu. So chinsinsi chokhachi chinthu chimene chingakhale chopambana kwambiri. Tikumbukire kunena kuti tikukamba za mpingo wa Mulungu, kunena kuti mpingo wa Mulungu ndi anthu amene ali mwa Khristu, mzimu wa Khristu uli mwa iwo. So sindikukhulupirira kuti mzimu wa Khristu ukakhala mwa anthu kapena kuti mzimu wa Mulungu ukakhala mwa anthu kunena kuti ungawalekanitse iwo ndi Mulungu chifukwa cha mayesero amene abwera. Nthawi nake ndikakambapo za Roma chapter 8 kunena kuti inde chifukwa choti Khristu ali mwa ife chidzatilekanitsa ife ndi chani ndi chikondi cha Mulungu wathu msautsogozi. So muona kuti Khristu gawo lakoyambirira uku ngakhale ili nkhani yoti tikuidziwa kale, ona kuti Khristu anagonjetsa makamaka mayesero onse amene anakumana nawo mu chipululu ndi mdierekezi. Chifukwa chani? One, gawo loyambira ndoti anatsogozedwa ndi mzimu. So mzimu umene unali mwa iye ndithu unali ndi kuthekera kompambanisa iye. Mbali inanso pokhala iye mwana weniweni wa Mulungu otuluka obadwa ochokera kwa Atate, sakanagonjera makamaka ufumu wa mdierekezi. Zimenenso ndikukhulupirira kuti zingakhalenso zofanana ndi anthu amene ndithu atsamira ku ufumu wake, kunena kuti mayesero ngati amene tikhaiti kwakambirana sakakhalanso chodabwitsa kapena kuti chopereka manjenje ku moyo wawo kunena kuti agonere kapena kuti atsamire ku ufumu umenewu wa mdierekezi. So amene ali wamkulu wathu amene ndi Khristu anayendera njira imeneyi, mzimu kumtenga kunena kuti akayesedwe. So tikhano tikuona kunena kuti kodi zitsanzo zina chitsanzo china chimene ndibwere nacho chanapathu ndicho umoyo wapo pokhalanso mmodzi mwa iwo amene ndithu ali amwe atumwi a Khristu Yesu, kunena kuti kodi iyeyunso njira yake inakhala yotani. Sindigwiritsa ntchito mwina atumwi onse kapena kuti wina aliyense kukamba payekha, komano ndingotengapo zitsanzo ziwiri chabe kaye, kuti kwa Khristu ngati mtsogoleri wathu, komanso kwa Paulo ngati chitsanzo cha mmodzi mwa iwo onyamula uthenga wabwino, kuti kodi anayendanso mu njira yotani. Machitidwe chapter 20 verse 22 maka kulekeza 24 palinso nkhani pamenepo. Machitidwe chapter 20 verse yake ya 21 kulekeza makamaka 24 tionepo makamaka umoyonso wa Paulo. So gawo loyambira ndoti taonapo Yesu Khristu kutengedwa ndi mzimu makamaka kupita ku chipululu kukayesedwa. So tifuna notionenso Paulo kuti pali chitsanzo chotani makamaka pa nkhani ya zovuta ndithu zimene zimakhonza kutifikira. Verse 21 machitidwe chapter 20 verse 21 akuti ndikuchitira umboni Ayuda ndi Aheleni wakutembenuka mtima kulinga kwa Mulungu ndi chikhulupiriro cholinga kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Verse 22 ndipo taonani ndipita ku Yerusalemu omangidwa mu mzimu, osadziwa zimene zidzandigwera ine kumeneko. Verse 23 koma kuti Mzimu Woyera andichitira umboni m'midzi yonse ndi kunena kuti msinga ndi sautso zindilindira. Verse 24 koma sindiuyesa kanthu moyo wanga kuti uli wamtengo wace kwa ine ndekha, kotero kuti ndikatsirize
njira yanga ndi utumiki ndinawulandira kwa Ambuye Yesu kuchitira umboni uthenga wabwino wa chisomo cha Mulungu. So iyi ndi nkhani ya Paul unena kuti wagwira ntchito makamaka ku mipingo ya amitundu kuwauza za uthenga wabwino. Akuchitiranso umboni kunena kuti apa pano ndikuyenera kuti ndipitenso ku Yerusalemu makamaka ndikapitirize kuchitira umboni kulalikira za uthenga wabwino kwa iwonso Ayuda amene ena sanakhulupirire koyamba kuja komano mwina pa nthawi iyi akakhulupirira dzina la Ambuye. Ndi akunena kuti mukaona verse 22 muona kunena kuti akuti ndipo taonani ndipita ku Yerusalemu womangidwa mu mzimu. So mwanjena mzimu ndi umene makamaka ukumpanga chitsogolero kapena kuti ukumkuta kwambiri numulimbikitsa kuti akuyenera ndithu kupita ku Yerusalemu kukachitira umboni. Neno pambali ponena kuti anawuzidwapo zinthu zambiri kunena kuti akakhala akukumana ndi masauko kapena mwina kukaphedwa kumene. So Paul akufika polankhula zonena kuti ingakhale moyo wanga sindikuonanso ofunikira oposera kuti ntchito imene Khristu wandipatsa kuti ndiyigwire, kuti mwina ndikanyalanyaze kuyisiya ntchito imene kuti sindikwanisa kuyigwira chifukwa cha masautso amene akubwera patsogolo panga sizinachitika motero. So muona kuti mzimu ndithu unamulimbikitsa, unamutsogolera kuti akuyenera kupita ku Yerusalemu monga Khristu Yesu. Taona mu gawo lakuyambira ija kuti anasogozedwa ndi mzimu kulowa mu chipululu kukayesedwa. Chomwechonso Paul mene akukachitira umboni kwa Ayuda zotsatira inde amazidziwa zoti akakumana ndi mayesero moyo wake ukatayika, kumano mzimu ndi umene ukumtsogolerabe kuti akuyenerabe kupita kumeneko, sakuyenera kubwerera mbuyo, akuyenera kukachitira umboni za dzina la Yesu Khristu. Ndino tikufuna noti bwerenonso pano ku umoyo wathu makamaka mu nthawi ino makamaka kuti tikhaleno tikuona kuti kodi stepe ya mayesero makamaka amene amabwera pakati pathu ali ndi tanthauzo lotani kapena kuti ali ndi chilimbikiso chotani pa umoyo wathu wauzimu. Ndipitirizeko ndi buku la Yakobo chapter 1 verse yake ya 2 kulekeza 4. Kodi Yakobo anayankhula chani makamaka za nkhani ya zovuta zimene zimayenera kubwera pakati pathu. Yakobo chapter 1 verse yake ya 2 kulekeza 4 china mwacho chimeneso tumiki Yakobo akuyankhula Yakobo chapter 1 verse yake 2 akuti muchiyese chimwemwe chokha abale anga mene mukugwa m'mayesero a mitundu. Verse 3 pozindikira kuti chiyesedwe cha chikhulupiriro chanu chichita chipiriro. Verse 4 koma chipiriro chikhala nacho ntchito yache yangwiro kuti mukakhale angwiro ndi wopanda chilema osasowa kanthu konse. So izizi ndi zimene Yakobo akuzinena kunena kuti nthawi yonse imene tikukumana ifeyo ndi mavuto kapena mayesero kuti tikuyenera kuti tiziyese izizi chimwemwe makamaka. Chifukwa chani? Mayesero nthawi zonse akamabwera pakati pathu amatipasa ifeyo chipiriro. So mmene tikupirira zimatithandizira kuti tikazindikire kuti ndithu tili angwiro amene ndithu chisankho chimene tidapanga ndi chokhazikika. So popanda ndikhulupirira kuti popanda mphepo ingakhale mitengo singazindikiridwe kuti mizu yake ndi yakuya kapena kuti ingakhale zomera zimene zili munda sizingazindikike kuti ndi zokhazikika, komano chifukwa cha mphepo imene imakhonza kubwera zimakhonza kuzindikika kunena kuti mizu yawo ndithu yalowadi pansi yasenderezeka kunena kuti singakhonzenso kutipuka ndi mphamvu ina iliyonse yakunja. So chomwechonso anthu mene tingakumane ndi mayesero onse akatizindikirisa kunena kuti ndithu ifeyo tapanga chisankho chokhazikika choti tili mwa Khristu sitikubwereranso mbuyo, dziko lapansi likhale kumbuyo kwathu, ife tikupitabe chitsogolo ndi ameneyo amene ndithu watiyitana. Komano funso ndilonena kuti kodino zovuta zimene zimabwera pakati pathu zimene zizi zimabwera chifukwa chani pakati pathu, nanga amazipanga ndi ndani kuti zibwere pakati pathu? Yeno tikabwera makamaka musi mwa chapter chomwechi Yakobo chapter 1 verse yake ya 13 kupita choncho verse 13 akunena kuti munthu poyesedwa asanene ndiyesedwa ndi Mulungu, pakuti Mulungu sakhoza kuyesedwa ndi zoyipa ndipo iye mwini sayesa munthu. Komano ndikhala ndikuyankhulapo kwambiri pa nkhani iyi kunena kodi yesero, chifukwa ena mwina mwayiwo timangoganiza kuti mwina yesero ndionena kuti Mulungu amangolola kuti tiyesedwe. Mulungu samalola kuti Mulungu sangabwerese yesero pakati pathu. Komano mu gawo loyambira ili limene tifuna kukambirana tsiku la lero ndionena kuti
gawo ili tikhati kuonapo mulungu kubweresa yesero kapena kuti mulungu kupanga kuti ife tiyesedwe osati mulungu kungolola koma gawo loyambira tikhati kuona kuti mulungu kutipanga ife kuti tiyesedwe then ndizabwera ndi gawo lona pa 2 limene tizaonaponso kuti ife kuthandiziranso makamaka mayesero athu kunena kuti achitike pakati pathu kunena kuti tiuzindikirikenso ndi gawo lakomalizira lizakhana kuti kuonapo mwina mphamvu ya ufumu wa mdierekezi ikuyesa anthu amene ali mufumu mano mugawo iliyo kuyambira ndiona kuti mulungu tikhati kumuona ngakhale vesi yayankhula chonchi komano ndikukhulupirira kuti timvesesa makamaka tikamapita kutsogolo kwa ndime zina mwa izonso zimene tikuyenera kuzizindikira zina mwa izo ndi izi kunena kuti ndi chifukwa chani ife tikuyenera kuyesedwa mu njira iyi ya chikhristu tioneponso mu buku la 2 Timoteyo chapter 3 verse yake 12 tikukhulupiriranso Paul anayankhulaponso chinthu china mu 2 Timoteyo chapter 3 verse yake ya 12 kuti Paul akupitiriza kusindika chani makamaka pa nkhani ya mayesero 2 Timoteyo chapter 3 verse yake ya 12 verse 12 akunena kuti ndipo onse akufuna kukhala opembedza mmoyo mwa Khristu adzamva mazunzo so izizi ndi zina mwa izo zimene Paul amazilimbikitsa kunena kuti onse amene akukhala mwa Khristu Yesu akuyenera kuti ndithu azamve mazunzo komanso tikapita m'buku la Machitidwe chapter 14 tikukhulupiriranso kuti pali fundo ina Paul atamaliza ndithu kuzunzika kudera lina atamaliza kuzunzidwa ingakhale kumenyedwa kumene muona kuti Paul anafikanso kukabwerera ndi kukalimbikitsa mtima anthu amene ndithu analandira uthenga wabwino wa ufumuwo kunena kuti asachite mantha ndithu pakuti ayenera ndithu kulowa mu ufumu wa Mulungu ndi kukumana ndi chani ndi zovuta zambiri ndithu ndi zina mwa izo zimene Paul anakhalaponso akulimbikitsa mpingo komanso zimenenso ife masiku ano tikhati kulimbikitsidwa nazo mmene tikuyenda mu uthenga umene wabwino wosatha so mbali inanso Yesu Khristu tikabwera mu Yohane chapter 16 verse 33 ndikukhulupiriranso kuti mphunzitsi wamkulu wathu anayankhulapo kunena kuti ifeyo tizakhala nacho chivuto chachikulu mu dziko lino lapasi komano ubwino wa Yesu Khristu ananenatu kuti koma iye walilaka kale chani walilaka kale dziko lapasi ndeno sitikuyenera kukhala ndi mantha sitikuyenera kuchita nkhawa ina iliyonse komano tikungoyenera kuti tiyang'ane pa ameneyu amene ndithu watitana mu ufumu umenewu so mbali ina ndimafuna kuti ndingoperekepo kaye chitsanzo makamaka kwa ufumu ngati mene anzathu anayendera mu gawo la mbuyo kunena kuti pakati pa maufumu awiri awawa tikuyenera kuti titsindike mtima ndithu ifeyo tisabwerere mbuyo ndiye ndifuna ndipereke chitsanzo cha ufumu ngati mene unalili ufumu wa ana a Israeli so mu gawo la ufumu wa Ayuda so pofuna kungopereka chithunzi kunena kuti chikuchitika ndi chani pakatikati pa maufumu awiri awawa so ndifuna ndipereke chitsanzo cha ufumu ngati wa ana a Israeli mu gawo la ufumu wa Ayuda ndi mafumu ena a dziko lapasi mene zimakhalira mwachitsanzo ndigwiritsa ntchito mmene Hezekiya anachitira makamaka mu ufumu wake zimene ndikufuna kuti ndipereke picture kunena kuti kodi pakati pa ufumu wa mdierekezi ndi ufumu wa Mulungu ndi chifukwa chani ifeyo tikuyenera kuti tione kuyesa kumeneku kuti tione mavuto amene wawa mwachitsanzo mungoonepo mmene Mulungu anaperekerapo picture makamaka ku maufumu a dziko lapasi mmene Hezekiya anakumanana nazo mwina zinthu zina zovuta kuti akazindikirike kuti wapanga chisankho chokhulupirira Mulungu mwachitsanzo Yesaya chapter 36 verse yake ya 6 Yesaya chapter 36 verse yake ya 6 tikukhulupirira kuti nthawi yake somene timakambapo brother Daniel imene amakambapo zambiri za buku la Chivumbulutso chapter 13 anakhuzaponso mbali imeneyi komano ndingofuna kuti ine ndikhuze mbali imeneyi ya maufumu awiri amene makamaka akuchita pa dziko lapasi kuti mafumu ngati amene wanso anakumana ndi zovuta zotani Yesaya chapter 36 verse yake ya 6 Yesaya chapter 36 verse 6 yeah verse 6 akunena chonchi verse 6 akuti taona ukhulupirira ndodo ya bango yophwanyika kunena Aigupto imene munthu akayitsatira idzalowa mdzanja mwace ndi kulipyoza momwemo Farao mfumu ya Aigupto kwa onse amene akhulupirira iye so uyuyu amene
of course ndiwerenga chapter chonsechi komano ndi nkhani ya Senakeribu atumapo Ezekiyeli Rabshakeh kunena kuti makamaka akauze makamaka fuko la Yuda limene linaoneka kuti layamba kunyalanyazapo makamaka kuyikapo chidwi pa ufumu wa Asuri. Zimene zimachitika ndi zonena kuti Israeli anali pakati pa chidwiwa chachikulu kwambiri kunena kuti ufumu umene nthawi imene imaoneka kuti unali wamphamvu mbali ina ngati Igupto amene imaonekabe kuti ndi yamphamvu, mbali inanso Asuri imene imaoneka kuti ndi yamphamvu. So pakati pa mafumu awiri awawa anali kulimbirana makamaka fuko la ilili la Yuda makamaka munjira ngati kunena kuti Yuda anenera kuti mwina aziperekapo za misonkho kaya mwina maulemu aku mafumu ngati awiri amenewa. So Igupto ndoti akuyang'ana kuti Yuda akuyenera kuti achitire ulemu pa ife kapena kuti azipereka misonkho yawo pa ife. So nayenso Assyria kudzera mwa Senakeribu nayenso ali ndi chidwiso choyang'ananso pomwepo. Neno nkhani yonena kuti dziko limene lili lopanda mphamvu inayenera kukhala kakasi kwambiri kuna kuti kodi ifeyo titumikira yani pakati pa Asuri komanso pakati pa Igupto. Neno apa pa nthawi imene akubwera mkulu yuyu kuzalankhula mosusana ndi Yuda ndiyonera kuti amalingalira kunena kuti mwina Yuda wasiya Asuri watsamira kwa Igupto. Ndeno kuyankhula kwake kunali kuonera kuti ukukhulupirira kodi Igupto kuti akhoza kukuteteza, akhoza kukusunga iweyo kukulewetsa kuzovuta ndi akuyerekeza kuti Igupto ali ngati bango limene likhoza kuphwanyika mdzanja lako lomwe limene walidalira ndi kukubaya iweyo m'manja mwako omwe ndi kukuvulaza. So mbali ina ataona kuti mwina kotsamira kwa Yuda sikunali ukuku akukabweranso muona mukayetsetsereka nayo monse muona kuti mpaka naso akafika poyankhula zonena kuti okay musaloletu mpaka na mwina mfumu Hezekiya from nthawi Yuda ndoda amasogolera ndi Hezekiya. So musalole mfumu Hezekiya makamaka tikafika ngati pa verse 14-15 musanamizidwe ndi mfumu Hezekiya kuti mwina mwake kuti mulungu amene mumankhulupirira kuti azakupulumutsani ndi kukutetezani, chifukwa kodi ndi milungu iti imene inapulumutsapo makamaka dziko lawo kulichosa m'manja mwa Asuri kuti Asuri asawononge. So mwanja ina wana kubetcherapo Igupto sangakuthandizeni plus apo Hezekiya amene wayang'ana kwa mulunguso amene sangakuthandizeni. So tikabwera mu chapter 37 muonapo mpaka nano Hezekiya akufika polira makamaka mu verse 3 poona zimene chachitikacho potuma uthenga kwa Yesaya kuti akanene kuti tsiku ilili ndilo tsiku la mwano kapena kuti tsiku la chovuta chimene mfumu ya Asuri otsogozedwa ndi Rabshakeh yachita makamaka potsutsana ndi ufumu wa Chiyuda. Makamaka ine ngati nyengo yowawa imene iwowa anayenera kuti aonetse kukhulupirirabe pamaso pa Mulungu. So chosangalatsa ndichonera kuti Mulungu samalephera. Mulungu anatetezera ndithu ufumu wa Hezekiya. Tinaonapo chozizwa chachikulu chimene chidachitika kunena kuti mpaka na ufumu wa Hezekiya unafika ya kumapeto kuti Hezekiya anamwalira sikuti Senakeribu anaonongapo makamaka Yuda. Koma ndumuona kuti chinsinsi chake chinalionera kuti anakhulupirirabe mwa Mulungu. Zimene ndithu ndikungofuna kuti ndizifananizise ndi ufumu wa mdierekezi kunena kuti ufumu wa mdierekezi ndithu kuyenera kuti uchite kuyankhula kwa mwano kwina kulikonse kuti kuyankhula pa ife amene tapanga chisankho chokhulupirira Mulungu kunena kuti kodi mupitirizabe kukhulupirira pa Mulungu kapena kuti mupitirizabe kukhulupirira pa Yesu Khristu kapena mupitirizabe kulandira uthenga wabwino kunena kuti utsogolere miyoyo yanu pa chonsecho muli pa dziko lino lapansi. Kodi simukudziwa zonena kuti dziko lapansi likuyenda bwino chifukwa cha ufumu wanga? So yake zakhoza kuyankhula mwa njira ina yonse yotero zimeneno ndikukhulupirira kuti pomamveka m'makutu mwa anthu amene takhulupirira Yesu Khristu mwina tizikhala ndi jenkha kunena kuti kodi tichitenji kunena kuti no tikwanise ife kupyola muzovuta zonsenzi. Zina mwa izo ena takhala tikuonapo mwina ku dziko lapansi akufika posiya kuyimika manja kunena kuti sitikupitirizanso mwa Mulungu ndikupezeka zotinso ayambanso kugonjera kwa mdierekezi. Komano chimene chimachitika ndichonera kuti mukakafikanso kwa mdierekezi mukapezanso zovuta zina mmene muyeneranso muzabwererenso kwa Mulungu. So mubweranso kwa Mulungu musapezanso kuti mdierekezi akubweranso kuyesa. So munthu wake nomangokhala ngati nkhungulusha zimene mphepo powombera uku kupita uku pozomberanso uku kupita uku zimenenso zikadachitika pa ana a Israeli chifukwa nthawi iyi akanati Hezekiya agonjere chimene akuyankhula Rabshakeh kapena kuti Senakeribu atsamire kwa Senakeribu ndiyoti Igupto ujanso akadabweranso kudzatsutsana nawonso. So mundoti mwanja ina solution sinali kutsamira kwa Senakeribu komano inali kutsamirabe kwa Mulungu chifukwa kuti Mulungu ndi amene muona kuti anakwanisa kuwatetezera makamaka kunena kuti mphepo yochokera kwa Igupto komanso mphepo yochokera kwa Asuri isakwanise makamaka kuwaononga ana a Yuda. Chimenenso chingakhalenso chothandizira kwambiri kunena kuti ife anthu amene tapanga chisankho mwa Khristu Yesu
ngakhale tili mwa Khristu mutingaone zovuta zotani sitikuyenera kuti titsamirenso mbali iyi ya mdierekezi kunena kuti mwina tipenze zokondweretsa zina. Chifukwa chani? Ukuku ndikuti sikungapindulise moyo wathu kapena kuti ndikumene sikungatithandizire ife makamaka kunena kuti tipyole kapena kuti tigonjese zovuta zina zonse zambiri zimene zingabwere pakati pathu. So tikuyenera kuti tiyang'ane Mulungu. Mulungu ndi amene ndithu angatichitire ife chabwino makamaka chotisunga mu nthawi ya zovuta zimenenso zingabwere pakati pathu. So ndipiteko chivumbulutso chapter 12 verse yake ya 1 ndi 2 makamaka kungofuna kuoneserapo makamaka za mpingo kunena kuti mpingo unayenera kuyenda motani makamaka kuchokera kumbuyo kufikanso mu nthawi ino imene tili mu chivumbulutso chapter 12 verse yake ya 1 ndi 2. This one akuti ndipo chizindikiro chachikulu chinaoneka mmwamba, mkazi wovekedwa dzuwa ndi mwezi kumapazi ache ndi pamutu pache korona wa nyenyezi 12. This 2 ndipo anali ndi pakati ndipo afuula ali mkubala ndi kumva zowawa za zikulu. Ndikukhulupirira kuti buku la chivumbulutso monga lakhala kukambira zinthu mwa chiphiphiritso kuti anthu akhawa amene ali mwa Khristu sakakwanise kuphunzira ndi kumvetsetsa. Tikawerenga mavesi ya anitanthauzo ndithu labwino limene likubwera pakati pa mpingo chifukwa cha mkazi amene tikuonekera amene pakuti mkazi wovekedwa dzuwa kumutu komanso mwezi kumapazi, dzuwa kuyimirira makamaka period ya nthawi ya chipangano chatsopano komanso period ya nthawi ya chipangano chakale, mwezi kumapazi. So tiona kuti mpingo mu nthawi imeneyi umene ndithu kuonekerapo ndi pakati umene ndithu unali ndi chiyembekezo chakubala Khristu yekhayo amene anayenera kuzakhala mbewu yopulumutsa anthu kuchokera makamaka ku chivuto cha uchimo cha ku dziko lapansi. Ndetiona kunena kuti akuti ndithu unayenera kufuula ndi kumva zopweteka chifukwa cha kubala kumene ndithu kunayenera kuchitika pakati pawo. So mwanjira ina kuyembekezera kwa Khristu kubwera pa dziko lapansi kuyambira m'chipangano chakale tiona kuti ingakhale mwa aneneri akhala akukumana ndi zovuta zambiri period ya chipangano chakale kufikanso period ya chipangano chatsopano, zovuta zinso sizikuthabe koma zonsezi ndithu sizikuyenera kuti zichotse chidwi chathu cha ife cha pa Mulungu. Tikuyenera kuti tikhazikikepo. Mwina ndi njira imene sitingakhoze kuyisempha kapena kuyithawa mwa njira ine yonse imene tingagwiritse ntchito. Ndi njira yokha imene tikuyenera kungoyilola kuti ifikire pakati pathu nyengo ya zovuta ifika pa wina aliyense chifukwa ndi imenenso itithandizire ife kuzindikirika kunena kuti tapanga chisankho chokhala mu mpingo umene wa Khristu Yesu. Ndi zina mwazo zimene zitsanzo zina zikungoonekera makamaka mu buku la chipanganonso chatsopano, buku la chivumbulutso. So ndiphatikizeponso ndi Mateyu chapter 5 verse yake 12 pongophelezera kunena kuti zovuta zimene zikuyamba ndi ife ayi komano ndi zina mwazo zimene ingakhale nthawi ya mbuyo zinakhalapo zikuonekerapo. Koma ndithu monga ndanena kale kuti ndikhala ndikuonetsera ubwino wa zinthu zimene zikupezeka pakati pathu. Mateyu chapter 5 verse yake ya 12. Mateyu chapter 5 verse 12 akunena kuti sekererani, sangalalani chifukwa mphotho yanu ndi yayikulu mmwamba, pakuti potero anazunza aneneri anakhalawo musanabwere inu. So nkhani yonena kuti mazunzo onse amene akubwera pakati pathu si zinthu zachilendo. Tikabwera buku la Mlaliki chapter 1 verse yake 7 ngati sakulakwisa amanena kuti pa dziko lapansi pano palibe chinthu chachilendo chimene munthu ukhoza kuona kuti ichi taonani ndi chachilendo chatifikira ife. Zonse zimene zikuchitika m'masiku ano ndi zina za izo zimene zinachitika kalenso mbuyo. So anthu pokumana ndi mavuto masiku ano sizitanthauza kuti mbuyo kunalibe mavuto, mbuyo so munali mavuto mwinanso oposa amene ena mwa iwo anthu angakhoza kukumana nawo. Pali ponena kuti mwina kutsogolo kwa ndime Baibulo likulongosola kuti kuzakhala mavuto amene sanachitikeponso ndi kale lomwe, komano tikuyenera kuti ifeyo tizindikire izi kunena kuti zisanayambe kugwera pa ife zinagwerapo kale anthu ena mbuyo mu. Ndichifake ndinagwisa muntchito chivumbulutso chapter 12 ija kunena kuti period ya chipangano chakale, period ya chipangano chatsopano zonsezi zikhalabe zikuonekera, komano ndi zina mwa zimene zithandizire anthu amene ali mwa Mulungu makamaka kukhala okhazikika osabwereranso mbuyo. Ndiye ndinawerengapo Yakobo chapter 1 verse 13 imene ndingofuna kuti ndiyambe kuyiyankha tsopano. Mu Yakobo chapter 1 verse 13 Bible linaonesa kuti pokumana ndi mayesero wina asanene kuti ndi Mulungu amene akutiyesa. Zimene anthu ambiri mwina ganizo lawo limakhazikika kuti ndi Mulungu amangololera mayesero kuti abwere pakati pathu, si Mulungu amene amabweresa mayesero. So Yakobo anazitanthauza choncho, komano ndikufuna kuti timvesese kunena kuti kodi ndi Mulungu amene akhoza kubweresa mayesero. Tikumbukira kuti mugawo ilili likufuna tikambiyane zonena kuti Mulungu kubweresa mayeso pakati pathu, osati Mulungu kulola koma Mulungu kubweresa mayeso.
zigwirizana kodi phunziro limene lili ndi zimene tikhale tikuona m'Baibulo kuti kodi Mulungu amabweretsa yesero kapena kuti Mulungu amangololera yesero. So ndikukhulupirira kuti mugawo la namba 3 ndi imene ndizakhale tikubwera ndi nkhani yoti Mulungu kulola anthu kuyesedwa, komano mugawo ili loyambira ndifuna tione kuti Mulungu kubweretsa vuto pakati pa munthu kuti azindikirike kuti wapangadi chisankho chokhazikika mwa Iye. So chitsanzo imene ndigwiritsa ntchito ndi Genesis chapter 22 verse yake ya 1 kulekeza 3. So ngati tinganene zonena kuti Mulungu amangololapo yesero ndeno timvetsetse ndi zimene zikuchokera mu Genesis chapter 22 verse yake ya 1 kufika 3 kuti kodi Mulungu amalola yesero kapena kuti Mulunguso amakhonza kubweretsa yeso pa munthu. Genesis chapter 22 verse yake ya 1 kulekeza 3 ndikukhulupirira kuti ndi nkhani ya Abrahamu. Pamene tionapo nkhani ya Abrahamu kholo lodzika bwino ndi nkhani ya chikhulupiriro mtatu wa chikhulupiriro. Verse yake ya 1 kulekeza 3, ndipo panali zitapita zimenezo Mulungu anamuyesa Abrahamu nati kwa iye Abrahamu, ndipo anati ndine pano. So mukayiona verse 1 akunena kuti patapita nthawi, patapita nyengo, Abrahamu chapter 12 anayitanidwa ndi Mulungu. Chapter 13 namuuza kuti tiye kulowera uku choka pakati pa abale ako ndikakuonese kumene kuyenera kukhala. So nalowa mu mpangano ndi Mulungu, nakhulupirira Mulungu. So patapita nyengo yayitali munthu osowa mwana nthawi inano sopano mwana uja Mulungu wampasa. Genesis chapter 22 akumuwuzanso kuti tenga mwana wako yemwe uja. Ndeno muoneno verse 2 akuti ndipo anati tengatu mwana wako wamwamuna wayekhayo Isaki amene unkonda naye numuke ku dziko la Moriya numpereke iye kumeneko nsembe yopsereza palimodzi la mapiri lomwe ndidzakuza iwe. Verse 3, ndipo Abrahamu analawirira mamawa namanga bulu wace natengako anyamata ace awiri pamodzi naye ndi Isaki mwana wace nawaza nkhuni za nsembe nauka nanka kumalo komwe Mulungu anamuuza. So mukaona verse 1 sinkhani yoti Mulungu analola, koma verse 1 yoni Mulungu anabweretsa yeso kwa Abrahamu. Si Satana amene anabweretsa yeso kwa Abrahamu, koma Mulungu mwini akubweretsa yeso kwa Abrahamu. Ifo Bible kunena kuti ndipo Mulungu anamuyesa Abrahamu. Pamene Yakobo nkhozaona tawerenga kunena kuti munthu poyesedwa asamanene kuti ndi ndani, ndi Mulungu wamuyesa. Komano Mulungu ndiye mwanjena ngati akumongolola, koma apapa akunena kuti Mulungu adamuyesa Abrahamu kunena kuti kodi mwina chimene Mulungu amafuna kuona mwa Abrahamu ndicho kodi Abrahamudi amakhulupirira ine kodi Abrahamudi aenda m'malemba anga. China mwa chomenso ndinkawerenga nthawi ina chapter chomwechi ndinkakumbukirapo nkhani ina kunena kuti nthawi zina pali makosana ena ku dziko lapansi amene anapanga ubwenzi ndi malemba koposa kupanga ubwenzi ndi mwini wake wa malembawo amene ndi Yesu. Pali choopsa chachikulu kunena kuti pali makosana ambiri amakhulupirira zoti tikamati Yesu mwa ine zimatanthauza malemba ake mwa ine, osati Yesu Khristu weniweniyo mwa mzimu wake mwa ine, komano malemba ake mwa ine. So pali kupanga ubwenzi ndi malemba ndi pali kupanga ubwenzi ndi Khristu weniweniyo. So choopsa ndichi mutati muone zimene zili apapa ndizonena kuti Abrahamu ndi kale lonse mu history yonse sizinamvekepo kunena kuti munthu anayenera kuperekapo munthu nsembe. Andi mukapita ku buku la Exodo mukapeza kuti kandi buku la Levitico kandi Exodo mukapeza kuti Mulungu ananena kuti mwana oyamba kubadwa. Okay, tinoti zoyamba zonse zobadwa za zoweta zanu mukuyenera kuti muzizipereka pamaso pa Mulungu. Komano akakhala ngati mene alili bulu komanso munthu musamapereke pamaso pa Mulungu, ngakhale zili zotumikira inu. Bulu amatumikira inu, musamapereke muzintchola khosi. Akakhala munthu mwana oyambira kubadwa muzimuombola, zimayenda choncho. So mwanja ina ndoti Isaki anali oti anenera kuomboledwa malingana ndi system ya chipangano chakale. Komano muona kuti zimene Mulungu anaziletsa kuti munthu sakuyenera kuperekedwa nsembe, Mulungu yemwe akukabwera kukanena kuti tenga mwana wako Isaki ukampereke njani nsembe. So ndikhulupirira kuti munthu amene anapanga ubwenzi ndi malemba anayenera kuzifunsa zoti Bible linamba yankhulapo kunena kuti munthu akuyenera kuperekedwa nsembe. Tikabwenga khala mchipangano chakale ngakhalebe zina mwa izo malamulo amene anafika kwa Mose asanafikire kwa Abrahamu makamaka amene tikuwapeza ku Exodo. Komano mupeza zonena kuti ingakhale Kaini ndi Abele anali odziwa ndithu kunena kuti ndi zosayenera, ingakhalenso mukafikanso kwa Isaki yemwe mukampeza kutsogolo kwa ndima akufika pofunsa kuti nkhuni tili nazo ndi zina zonse zoyenerera kupanga nsembe tili nazo, komano mwana wankhosa ali kuti mwanja ina Isaki mwini anaphunzitsidwapo kunena kuti tikamakapereka nsembe sitimapita popanda nkhosa. So muona kunena kuti
Abrahamu anapanga ubwenzi ndi Khristu, anapanga ubwenzi ndi Mulungu osati kupanga ubwenzi ndi malemba chabe. Chifukwa chone nthawi zina zikhoza kupezeka kuti zimene zinalembedwa mu malemba ndi zimene mzimu wa Mulungu ukuyankhula mwina zikusemphana. Mwachitsanzo, malemba adanena kuti mutenge chachikhumi kaya mutenge zopereka mubwere nazo ku kachisi wa Mulungu. So iwe kuyenda mkati mwa njira mzimu wa Mulungu kuyankhula kuti tenga chopereka chimene uli nacho kapena chachikhumi chimene wanyamula kuti upita nacho ku kachisi. Pasa awa amene akuoneka osowa mu njiramo, amene wamuona kuti mwina ndo osowa chovala kapena kuti ndi amene akuoneka othodwa ndi njala. So mukhoza kuona kuti munthu amene anapanga ubwenzi ndi malemba kukhoza kukhala kovutisisa kukondweresa Mulungu. Chifukwa nthawi zina zimakhonza ngati zikuoneka ngati mwina kusemphana kunena kuti malemba adati komano mzimu wa Khristu ukunena kuti chiyani pa nthawi imeneyo. So Abrahamu anaonapo zina mwa izi. So tibwerere ku nkhani yathu kunena kuti nkhani yonena kuti Abrahamu anayesedwa ndi Mulungu. Mulungu ndi amene anabweretsa vuto pa Abrahamu. Komano muona kuti mkati mwa kusogolo ndiyonena kuti Abrahamu atapyola pa yesero la Mulungu limene lili pa nthawi imene akumtenga Isaka kuti ampereke nsembe, pomwepo akumva mawu kunena kuti ayi usatero ona pathengo naonapo mwana wankhosa amenepo ali monzi yango nakamtenga amene chanapereka nsembe. So muona kuti ubwenzi wa Abrahamu chifukwa cha yesero limene analilandira unakhala waukulu ndipo anapitirizabe kukhulupirira Mulungu. Ndipo muona kuti ubwenzi umene anali nawo mwina mbuyo ndi nthawi imene iye atayesedwa umeneno anauona apapa ubwenzi wake ndoti unakulira kwambiri kuposa pa nthawi imene anali asanayesedwe. So mwanjana yesero lindi kukoma kunena kuti likhoza kukuthandizira kunena kuti iweyo makamaka upite chisogolo ndi Mulungu. So ino tifuna nokuti tikhaino tikuona makamaka mu nyengo yathu ino pambali ponena kuti taonapo kuti Abrahamu anayesedwa ndi Mulungu osati Mulungu anangololapo yesero, koma Abrahamu mwini kuyesedwa kapena kuti Mulungu kutenga yesero kumbweresera ndani Abrahamu. Zimenenso ndikukhulupirira kuti ziperekapo chithunzi chachikulu nati ifenso anthu amene tili mu nthawi ino tisamaganizire kunena kuti ndi Satana amene akhoza kungotiyesa kapena kuti Mulungu akhoza kungolowa kuti tiyesedwe, koma Mulungu mwini akhoza kutitenga ife kutilowesa muyeso. Chimenenso tachiona kale koyambirira mu gawo la Yesu Khristu. Yesu Khristu anatsogozera ndi mzimu kuyesedwa. Pauloso nayenso akutengedwanso ndi mzimu kunena kuti pita ku Yerusalemu kachitire umboni nukakumane ndi zovuta zotere. So nafenso ndikukhulupirira kuti zikhozanso kuchitika zonsenzi zofananira. So nkhani yako ndiyoti pali mafunso apapa amene tifuna kuti talingalire ngati yawa. Kodi mumadziwa zimene tchimo makamaka pa dziko lapansi linabweretsa? Kuti kodi tchimo linabweretsa chani pakati pathu? Tchimo ndikukhulupirira kuti pambali ponena kuti tinangolekana ndi Mulungu, koma kulekana kwathu ndi Mulungu kunabwera ndi zotsatira zambiri zimene makamaka zikhoza kukhala kuti zinasokoneza makamaka umodzi umene ukanayenera kuonekera pakati pathu. So kubwera kwa Khristu Yesu pakati pathu mwa mzimu wake ndikukhulupirira kuti pakhalabe zovuta zambiri. Tikumbukire kunena kuti tikamaphatikana ife ndi Yesu Khristu sitimaphatikana ndi thupi lonse ngati kachisi. Mwachitsanzo pa umoyo wa munthu tikupezapo 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 timapezapo kuti pali thupi, moyo ndi mzimu, zonse zimene zikuyenera kuti ziyeretsedwe zisungike zamphumphu kufikira kubwera tsiku la Ambuye. So muona kunena kuti thupi limenso lili kachisi, mzimu umene uli kachisi komanso moyo umene uli kachisi, zonsezi zizi zikuyenera kuti zitulutsepo champhumphu chokondweresa Mulungu chopanda banga chopanda chilema ngati ife anthu amene tapanga mpingo wa Mulungu nthawi yakumapeto. Komano muona kuti tikamaphatikana ndi Yesu sitimaphatikana ndi thupi. Yesu samaphatikana ndi ife koyambirira ndi thupi. Chimene chimachitika tipiteni 1 Korinto chapter 6 verse 17 kuti muone kunena kuti tikamaphatikana ndi Yesu ifeyo chimachitika ndi chani. Tchimo makamaka linatilekanisa ife ndi Mulungu. So tipolekana ndi Mulungu mu munda mwa Edeni tinalekana ndi mzimu wake ndi umene unachosedwa pa ife. So meneno tikaphatikana ndi Mulungu tiona kuti kodi chimene chimaphatikika kwa ifeyo chimakhala chani. Kodi timaphatikana ndi thupi lomwe? 1 Korinto chapter 6 verse yake ya 17 akunena kuti koma iye wophatikidwa ndi Ambuye ali mzimu umodzi. So wophatikidwa ndi Ambuye amakhala yani? Mzimu umodzi. So muona kunena kuti chimene timaphatikana nacho ndi mzimu wa Ambuye ndi mzimu wa munthu. Mzimu wa Ambuye ndi umene umatani umaphatikana kupanga chinthu chimodzi. So sizonena kuti thupi ndi malingaliro zimaphatikana nawo pa nthawi. So mzimu ndi umene umaphatikana ndi Ambuye, komano thupi ndi lingaliro limakhala kuti sinaphatikanike ndi Ambuyeyo. Ndoti mwanja ina malingaliro ako amakhala momwemo,
thupi lako limakhala momwemo, komano mzimu wako ndi umene umakhala watani watembenuka mtima. Tikabwera 2 Korinto chapter 5 verse 17 amene kuti pomwepo onse amene ali mwa Khristu Yesu ali zolengedwa zachani zatsopano, zakale zapita taonani zonse zakhala zachani zatsopano. So chimene chimakhala chatsopano ndi moyo wako wa mzimu wako umene umakhala watsopano, komano thupi lako limakhala ndi momwemo. Ndoti zimene zimalakaka thupi ndi zomwezo, zimene zimalakalaka malingaliro ako, zimene zili m'malingaliro ako zimakhala zomwezo, komano kuchokera pa nthawi imene iwe walandira cha mzimu chatsopano, moyo wa Khristu Yesu wotembenuka mtima, kapena kuti moyo wabwino opanda chiyema, opanda banga, opanda makwinya, mmene waulandira umenewu ndi umene ukuyenera kuti uthandizireno thupi lako komanso moyo wako kuyamba nokulingalira mosemphana ndi njira imene unali nayo mbuyo. Chifukwa choyambirira ndoti chimene chinali mbuyo chifukwa umasokera mzimu wa Khristu, so lingaliro lako plus apo thupi lako limapezeka zoti likugonjera chimene mzimu wako uli olekana ndi Mulungu. Komano tsopano pa nthawi iyi ndoti wandira mzimu wa Khristu, so ndoti thupi lako ndi lingaliro lako liyambano kumva chinthu china chosemphana ndi chimene chinali mbuyomo. Ndoti mwanja ina zichatima zikamba za Masalimo 143 verse 10 kunena kuti mutiphunzitse njira yanu Mulungu pakuti mzimu wanu ndiye wokoma. So ndoti kuchokera pamenepo mzimu umene uli mwa iwe uziyambano kuphunzitsa lingaliro limene likutuluka mu moyo wako, kapena kuti zimene zikuchokera ku zilakolako za thupi zako. Ndoti iwenso ukakhala ugonjera ku zimene zili thupi komanso zimene zikuchokera ku lingaliro, komano ukakhala ugonjera chimene mzimu wa Mulungu ukakhala kutsogolera nacho. Ukumbukira kuti mu Yesaya chapter 30 verse 21-22 imakamba sikunena kuti makutu anu azikhala akumva mawu potembenukira kulamanja kulamanzere kuti njira ndiyi. So mwanjana mzimu kuyankhula mkati mwanga kunena kuti choyenera kuchita ndichi, ngakhalebe thupi kapena kuti lingaliro likulakalaka motsutsana ndi chimene chichani chili ndi mzimu. So mukati mwa nkhondo imene iyi ndaonapo zinthu zina zovuta zimeneno anthu ambiri zimakhala zovuta, so kunena kuti agonjere ku chimene chichi cha mzimu chimeneno chimakathera ndiyonera kuti pakuyenera pabwere Yesu kapena kuti pakuyenera pabwere vuto. Chifukwa chani? Ipezeka kuti thupi likukana kugonjera ku chimene mzimu ukunena, kapena kuti lingaliro limene likukana kugonjera ku chimene mzimu ukunena. Ndeno pali zitsanzo zimene ndikufuna kuti ndizipereke makamaka mwina zimene zithandizire kuti onetsera zifaniziro zimene zizi kuti chimachitikano ndi chani, kunena kuti mpaka na thupi la munthu liyambe kugonjera, kapena kuti mzimu wa munthu kapena kuti kani moyo wa munthu unokambe kugonjera ku chimene mzimu uzikhala kuntsogolera nacho. Pali zitsanzo izi ineyo ntchito imene ndimagwira ndine wodala. So ndifuna kuti ndikubweretseni ku chithunzi choyambirira cha 1 Korinto chapter 6 verse 17. So munthu amene lingaliro lake lilowonongeka, moyo wake uliwonongeka, plus apo thupi lake lilozolakaka zonyasa, waphatikana ndi Yesu Khristu. 1 Korinto chapter 6 verse 17. So chikumene chikuchitika papa ndifuna ndichipereke chifaniziro cha ntchito imene ndimagwira ineyo. Ntchito imene ndimagwira ndi woda, so kulumikiza zitsulo zosiyanasiyana. Ndeno nkhani yonena kuti zitsulo zikakhala zoselekana ndithu timayenera kuti tiziwotche kunena kuti zibwere pamodzi. Zimene ndikufuna kuti ndionetsere makamaka umoyo wa munthu amene akulandira Yesu Khristu ndi umoyo wa Yesu kunena kuti ukhale umodzi chimachitika ndi chani. Ndeno pali nkhani ndiyonera kuti chitsulo pali njira yophwekesesa imene tingagwiritse ntchito imene mwina imene tingafune kuti chitsulo tisachionesere kunena kuti chikumane ndi zovuta. Ngati tikufuna kuti chitsulo chisakumane ndi zovuta pochilumikiza ndi chinzake, mwina tikhoza kugwiritsa ntchito super glue kungomata. Kopano kumata ndipekepo chitsanzo cha munthu wina anabwerapo ndika chinthu kakanayi kakang'ono ndikafunika kuti tikawotcherere, komano ine sindikadakwanisa kukagwira chifukwa choti mwina ndikanatha kusha pokagwira pa chifukwa ndikakang'ono kwambiri ndi adakamata ndi super glue. Ndiye mmene ankafika nkaona kuti sikavuta kukotcherera chifukwa choti wamata kale ndi super glue, komano nditangoyasa mashini kutenga hoda kuti ndikawotche, nthawi imwe ikadathothoka super glue chanasungunuka. Zimene zikutanthauza zonena kuti kungomata si makhala njira yodalirika. Wina dzulano ndipatsapo spanala yonena kuti ndiwotcherere, so zimandimaseka kunena kuti kodi makosana waso spanala chitsulo amakhoza kungochimata anthu kumagwisa ntchito ngati spanala yabwino yali wire spanner. Lero ndimazipasa mafunso ngati amene kuti ndi chifukwa chani amagwisa ntchito muona kuti zongomata sizimakhanzikika, zimakhoza nthawi ina yake kuzaguluka kusaonongeka. Koma mmene taziwotcha zinthu zija zimakhala zakhanzikika, zikhoza kukhala zolimba ndithu chifukwa kuti zalumikizikana china ndi chinzake, kapena kuti okay ndione kuti chimene chimachitika tikamawotcha chimalezeka kuti chitsulo chinachi ndoti ndi chitsulo chinachi chimayenera kuti ichi chisungunuke chikhale ngati phala, ichinso chisungunuke kukhala ngati phala. Then kenako zinthu zija zimaphala zija zikasekanikana zikapita mphepo
umbika ndithu ndikubwerapo chinthu nichonera kuti ngakhale no muti amenya loko ndi hamala yotani singakhozenso kutani kusweka. So tikabwera ku nkhani ya zitsulo zimayenera kuti tizilowetse ndithu mu moto waukulu. Lero mwanjana tikamawotcha muja ndi chinthu choti loko ukagwirapo iwe amene wagwirapo umakhonza kusha ndithu kwaukulu mwina kumanunkha ngati nyama imene kuti imene imawotchedwa pena pake chifukwa kuti pamakhala kuti ndi potentha kwambiri. So ndomanja timagwiritsa ntchito moto wambiri kunena kuti chitsulo ichi ndi ichi zonsezi zisungunuke pamodzi ndi kubwerapo chani ngati phala ndi kuzisakaniza then kenako chimaumbika ndi kukhalapo chimodzi. So ganizo loyambira ndione kuti zitsulo pofuna kuti zilimbe ndiyoti kuyenera kuti zigwiritse ntchito moto tiziwotche ndithu moto waukulu zikumane ndi moto waukulu ndiyoti zikaphatikana zikakhalapo chinthu chingati chimodzi. Zimene ndithu zikufananiyafananiya ndi umoyo wa ifeyo amene tili mwa Khristu Yesu kunena kuti lingaliro lathu lopotoka zolakalaka zathu zakuthupi zimenenso zili zopotoka kuti zikaphatikane zikagonjere ku chimene chili cha mzimu wa Khristu umene uli mwa ine. Zina mwa izo pakhoza kugwiritsidwa ntchito ng'anjo ya moto kapena kuti mavuto Mulungu awalola kuti abwere pakati pathu chifukwa kuti tikakwanise kugonja zimezi. Ndikukhulupirira tikamaza kamba gawo 2 muzaziona zimene zimachitika kunena kuti anthu malingaliro awo pa ntchito zimene amagwira pa zimene amachita kodi ali wokonzeka kuzisiya kunena kuti agonjere mzimu wa Khristu umene ukuwayitanira ku ntchito ya uthenga wabwino. Mukaona kuti anthu ena zikuvuta makamaka kuti asiye zintchito ngati zimenezozo, ntchito zimene akutozoona kuti ntchito izizi ndi zakatangale kapena kuti ntchito izizi ndi zosalemekeza nazo Mulungu akupitirizabe kuzigwira komano akungoyankhula kuti is better ndili mwa Christ. Komano muona kuti nkhani simeneyo. So muona kuti pakuyenera kuti pabwerepo mwina mayesero ena onena kuti alekane nazo zinthu zimene Mulungu azigwiritse ntchito. Akulu yawa akuyenera kuti adusemo zinthu ngati zicholinga kuti alekane ndi zintchito izizo zimene ineyo sindingakondwere nazo kapena kuti zimene sizingapereke chithunzi chabwino cha uthenga wabwino kwa anthu amene akuziona. So Yesaya chapter 48 verse yake ya 10 kodi ng'anjo imene iyi ya motoyi kodi ikuyankhulidwa motani bumuku la Yesaya? Yesaya chapter 48 verse yake ya 10 makamaka ngati mavuto othandizira makamaka kuti ifeyo ngati mmene ndakambira za zitsulo muja kunena kuti kodi timatika bwanji kapena kuti tilumikizikana bwanji ndi Khristu. Lero gawo la chitsulo chija taona kuti kuchimata chitsulo ndikuti sitikuchipanga kuti chikhale cholimba chokhanzikika chitsulo chimene tachiphatikiza kuchinzake. Kumata si solution komano kuwotcherera ndiye solution. So ifeso kungomatika mwa Christ is not solution koma ife tikuyenera kuti titani tiyoti tilumikizike kotheratu ngati mmene ndaonesera chitsanzo cha mmene tikuwotcherera kuti chimachitika ndi chani. So Yesaya chapter 48 verse yake ya 10 ngati chitsulo taonapo nkhani ya moto kodi anthu amene ali mwa Khristu Yesu agakumane ndi zotani makamaka mu nthawi ino kapena mu nthawi ili mkudza chifukwa cha kutsatira Yesu. Yesaya chapter 48 verse yake ya 10 48 verse 10 akunena kuti taona ndakuyenga koma si monga siliva ndakuyenga. Okay, ndibwezeso taona ndakuyenga koma si monga siliva ndakuyesa iwe ng'anjo ya masautso. So muona kuti buku la Yesaya likuyankhula kunena kuti Mulungu akuti wayenga Israeli komano osati monga mmene siliva amayengedwera. Ndikukhulupirira kuti za siliva mukuzidziwa kuti zimachitikamo ndi chani. Mukapita nkhani ya buku ngati ya Malaki chapter 3 mukaonapo kunena kuti siliva amayengeka bwanji kapena golide angayengeke bwanji. Verse 23 ndiwerengabe ndikukhulupirira nthawi ina komano pa nthawi inoyi magwisa ntchito mawawa kunena kuti taona ndakuyenga si monga amene amayengera siliva. So siliva kuti akafike pa chitsulo ngati cha siliva kunena kuti uyu ndi siliva amene akudusanso mu ng'anjo ya moto. Golide nayenso amadusanso mu ng'anjo ya moto. Nena akunena kuti ife sitikudusa mu ng'anjo ya moto wa dziko lapansi komano ng'anjo ya masautso, mwanja ina ng'anjo ya zovuta. So Mulungu atiyenga ife kapena kuti Mulungu atikoza ifeyo chifukwa kuyenga is kukonza. Mulungu atikoza ife. Atikoza bwanji malingaliro opotoka? Atikonza bwanji zolakalaka za matupi athu zolakwika? Kodi azikoza bwanji kuti zikagonjere kucha mzimu? So Mulungu agwiritsa ntchito masautso kunena kuti abwere pakati pathu cholinga kuti atikonze ife kotheratu kuti tikakhale okhazikika mwa Mulungu ameneyo. So nkhani ina ndi imene. So ndikufuna ndikopeka isosazo ngati mmene zili apa. Tangoganizirani nkhani ya munthu amene anali wakuba sopano walowa mwa Khristu Yesu. Kodi azikapitizabe kuba? Tinaonapo kale kuti munthu amene ali mwa Khristu Yesu wandiya mzimu wa Khristu Yesu umene ndi wosabasakabaso.
komano tikunena zoti malingaliro ake sikuti atembenuka mtima kapena kuti chakuthupi chake sichatembenuka mtima. Chatembenuka mtima ndi mzimu wake. So ndoti mwanjena malingaliro akuba akuyenera kukhalapo bemene akupita ku ntchito ndoti azikhalabe ali ndi malingaliro amene wawa olakwika kapena kuti mwina kunyumba kulibe kalikonse ndoti ali ku ntchito yeterekeze ngati ndi accountant amene ndithu amawerengera ndalama ndoti mwanjena akuona ndalama zimene zili pa table zimene akuziwerengera koma kunyumba kulibe kalikonse. So mwaona kuti lingaliro limene likubwera ndionera ati ase bwanji usatenga zinthuzi taona malipiro ako mwezi wako udakali kutali bwanji usatenga zinthuzi ukazigwiritse ntchito cholinga kuti tsiku lalilonse ukakhale ndi moyo kapena kuti banja anu ukakhalenso losangalala mukadye chimene muyenera kukadya. So mwaona mzimu wa Khristu kunena kuti no sutenga sikuyenera kugwiritsa ntchito chinthuchi. So mwaona kunena kuti mavuto a iwo amene akhoza kumfikira munthu amene analowa kuba komano sopano wanda Khristu Yesu akhoza kukumana ndi mayesero amene wawo ndoti kunyumba kulibe kalikonse komano akuyenera kuti adye motani akuyenera kugwiritsa ntchito njira ya chilungamo mmene Khristu Yesu amuonesere pakati pa. So anthu amaboza anthu akupha kapena kuti anthu amauchimo osiyanasiyana amene ndithu akuchitika ku dziko lapansi mugaza kunena kuti alekane nawo machimo ngati amenewo. Muona kunena kuti mavuto a iwo amene akhoza kubwera pakati pathu ndithu akhoza kuthangatira kunena kuti anthu awawa azindikirire kunena kuti apangadi chisankho chokhazikika sangabwererenso mbuyo. Ndeno ndipereke ku chitsanzo china cha namba 2 chitsanzo china cha namba 2 ndichigwiritsa ntchito ngati miyala miyala munthu amene akumanga nyumba kapena kuti njwera munthu amene akumanga nyumba pogwiritsa ntchito miyala kapena kuti pogwiritsa ntchito njwera ndigwiritsa ntchito ndi 1 Petro chapter 2 verse 5 makamaka pofuna kukamba za miyala kuti miyala chimachitika ndi chani. 1 Petro chapter 2 verse yake ya 5 pali mawu yawa amene akuyankhulidwa makamaka moteri. 1 Petro chapter 2 verse yake ya 5 verse 5 akunena kuti inonso ngati miyala ya moyo munamangidwa nyumba ya uzimu kuti mukhale ansembe oyera mtima akupereka nsembe za uzimu zolandirika ndi Mulungu mwa Yesu Khristu. So Petro akunenapo za anthu ngati ife amene ndotili ngati kuti miyala masiku ana kuti ifepo kha ngati miyala kuti wina aliyense ndoti ine mwala ndoti mmene ngatinso Yoha mwala Wings mwala Kafeni mwala wina aliyense ndoti pakati pathu tikukatengedwa pamodzi ndikuti tikamangidwe pakachisi wa Mulungu ndoti mwanjena chimene chamangidwa ndi chimene chikakhale mokhalira mu Mulungu ngati gulu lonse ngati mpingo. Nena akunena ngati miyala ife tikumangika pamenepo kuti tikapereke nsembe za uzimu kapena nsembe zoyenerera pamaso pa ndani pa Mulungu ndoti mwanjena tikaonesere moyo opanda cholakwika china chilichonse. Tikumbukira paja ku buku la Chivumbulutso chapter 4 akunena kuti ife omene Mulungu anatigula kapena kuti anatigula ife kudzera mwa mwazi wa Khristu Yesu moyo wa Khristu Yesu anatisandutsa ife kukhala ansembe. Ndoti mwanjana ansembe amachita chani amapereka mitulo makamaka pamaso pa Mulungu. So mitulo yake ndiyoti tikaonesere ntchito yoyenerera kapena kuti tikaonesere khalidwe loyenerera la Mulungu makamaka mmene Khristu akuchita ufumu mkati mwathu ndi mzimu wake ifeyo tikaonesere khalidwe limene lolo ku dziko lapansi kuti anthu akazindikire kuti ndithudi awa ali amwa Khristu ifoti Khristu akuwatsogolera. Ndeno mmona kunena kuti mwala kuti ukayikidwe pa nyumba ukamangidwe pa nyumba kapena njwera kuti kamangidwe pa nyumba imakhalapo ndi zina zimene ndithu zikuoneka ngati zolakwika. Njwera imakhoza kuti mmene imaumbidwa mwina sinatuluke bwino mchikombole imakhala pena yopotoka koma misiri amakhalapo ndi mpeni. Ntchito ya mpeni ndiyoti apange chani achose nyama ina imene iliyosayenerera kunena kuti ikhale ya smooth njwera ija kunena kuti akayika pa nyumba paja isakaoneke mopotoka. So tikabweranso pa nkhani ino ya anthu amene tili mwa Khristu Yesu ifenso akutika ngati kuti miyala kapena kuti ngati chani ngati njwera zimene ndithu zikamangidwa pa nyumba. So mundiona muona kuti mmene tatengedwe ife ndi taphatikana ndi mzimu wa Khristu Yesu. So tayikidwa okay tikumangika pakachisi wa Mulungu. So mmene tukafika mmene paja muona kuti tinali ndi mafoti tinali ndi zolakwika zina komano Khristu akuyenera kuti atiseme paja kutisema kwake muona kuti amagwiritsa ntchito mwa mzimu wake. Tikabwera ngati mu buku la Roma chapter 8 verse yake ya 26 komanso 34 muona kuti mzimu wake ndi umene ukutisema makamaka nkupemphera konse machitachita athu onse atsiku ndi tsiku mzimu wake ukhala kutisema kuti kukonza moyenerera. Mwachitsanzo ngati mmene zinachitikira ndi Solomoni mmene amamanga kachisi muona kuti anatumamo makosana amatuma makosana okwanira 30,000 pa mwezi kunena kuti apite ndithu akaseme miyala ku phiri. Then atamaliza kusema ndi pamene miyala ija anabweretsa pamodzi. Chomwechonso Khristu Yesu mu buku la
Mateyu chapter 12 ndikukhulupirira kuti anaonekeramo oposa Solomo makamaka mu verse 42 mapita musi kuti oposa Solomo ali pano. So Khristu Yesu amene akumangira kachisi kuona kuti miyala yomwe ija Solomo anasema so ndi anthu amene ali mwa iyeyo amene akuyenera kuti akonzeke kotheratu. So ngati mwala umasemedwa kusema ndoti kuchosedwa nyama ina yake imene iliyo lakwike. So tikabweranso pa nkhani ya munthu ndoti kutinso akonzeke kuti asemeke ndoti akuyenera kuchosedwa mu zina zimene zili malingaliro ake zimenenso zili mchani zili kuthupi lake zimene makamaka zili zolakalaka zosemphana ndi zimene mzimu wa Khristu Yesu zimtsogolera nazo. Ndiye muona kuti kuchosedwa ku zinthu zimene zizi si chinthu chophweka kapena si chinthu chongosangalatsa chabe kapena kuti chinthu chokoma. Manje ena tikuchosedwa ku chinthu chimene ife chinali chosangalatsa kwa moyo wathu zimene ife tikazichita timaziona kuti zinali zokoma zinali zotisangalatsa zimene mukapita mu buku langa la Filipi chapter 3 mukaona kuti Paulo akuyankhula kuti zimene kalekale ndinkaziona zondisangalatsa zondipindulira moyo wanga wa tsiku ndi tsiku verse 9 akuti zomwezo ndinaziyesa kuti zikhale zapadzala chifukwa cha ubwino wa Khristu Yesu kuti ndipitizebe kuwina Khristu Yesu. So manje ena zimene ineno tsopano chifukwa ndaphatikana ndi Yesu zimene zinali zopanga moyo wanga mbuyo si zimenenso zindipange moyo wanga m'masiku ano chifukwa kuti Mulungu wandisema kapena kuti Mulungu wachotsa zimenezozo pakati panga. So kusema kumene kukumuona kuti kukagwirizana kwambiri ndi zina mwa izo zovuta zimene zikhoza kubwera pakati pathu zimene ndithu zitilekanitse ife kotheratu ndi zinthu ngati zimenezizi. Fanizo lina limenso ndingalionetsere kapena kuti chiphiphiritso china ndi nkhani ya zovala kunena kuti zovala kodi zimakonzeka bwanji kuti zikhale zoyera. Kupira kuti chovala ukachivala tsiku loyamba lachiwiri lachitatu imapezeka kuti chiyamba kuonetsera malitsiro. Kodi malitsiro kuti achoke alekane ndi zonyansa zimenenso zikufanana ndi uchimo kuti kodi malitsiro amene wawa achoke alekane ndi chonyansa kukansalu kamene kanali koyera koma kathimbirira ndi malitsiro kuti kachoke malitsiro amenewa timagwiritsa ntchito chani. Mwachitsanzo mu buku la Masalimo munalembedwanso zotere Masalimo chapter 51 verse yake 2 kunena kuti malitsiro achoke pa chovala chimene chovala tikachiona chimakhala khalidwe la munthu kuti khalidwe la munthu likakonzeke tikagwiritsa ntchito chani. Masalimo 51 verse yake ya 2 51 verse yake ya 2 pali mawu yawa 51 verse 2 akunena choti verse 2 akuti mubwereze kunditsuka mphulupulu yanga ndipo mundiyeretse kundichotsera choyipa changa. So ndi zimene zikuyankhula kuti 51 verse 2 kuti mubwereze kunditani kunditsuka mphulupulu yanga. So akutsuka ndi wina. So iwe ndoti ndi chinthu chimene chikuyenera kutsukidwacho. So si iwe amene ukudzitsuka wekha komano Mulungu ndi amene akukutsuka iwe. So kukutsukako atsuka ndi chani. Verse 7 muona kunene anaonetserapo chinthu chako kuti mundiyeretse ndi hisope ndipo ndidzayera munditsuke ndipo ndidzakhala wambuu oposa matalala. So akunena kuti mundikonzene munditsuke ndi hisope then ndidzakhala oyera ngati matalala. So tikaonano zimene Mulungu azinena kale mu Yesaya chapter 48 zija verse 10 Mulungu pokonza potsuka zinthu zimenezi agwiritsa ntchito ngati mavuto kunena kuti athandizire kutsuka malingaliro a anthu kapena kuti machitachita awo ena amene ndithu tchimo linabweretsera makamaka mkati mwa miyoyo yawo. So buku la Malaki ndinayika mpapo nthani yake Malaki chapter 3 verse yake 2 kulekeza 3 tionepo ono kunena kuti kodi kutsuka kumene kuyenda motani. Malaki chapter 3 verse yake ya 2 kulekeza 3 verse 2 akuti koma ndani adzapirira tsiku lakudza kwace ndipo adzayima ndani pooneka iye pakuti adzanga moto wa oyenga ndi sopo wa otsuka. Verse 3 ndipo adzakhala pasi ndi kuyenga ndi kuyeretsa siliva nadzayeretsa ana a Levi nadzawayengetsa ngati golide ndi siliva pamenepo iwo adzapereka kwa Yehova zopereka chilungamo. So mukaona akunenapo za nthawi yakudza kwa Yesu Khristu osati kudza kwake kwachiwiri komano makamaka mmene akubwerera Khristu Yesu kumaka kukonza miyoyo yathu kunena kuti kodi ayikonza bwanji. Ndifani ndikunena kuti sikudza kwake kwachiwiri komano muona kunena kuti nthawi yakudza kwake kwachiwiri si nthawi yodzakoza mitima ya anthu kapena si nthawi yodzawayeretsa iwo kuzonyasa zawo. Nthawi imene Mulungu akuyeretsa anthu ake makamaka kudzera mwa Yesu ndi nthawi imene mzimu wake ndithu unafikira pakati pa anthu ingakhala kuchokera tsiku la Pentekoste imene ufumu wa Mulungu unakhazikika pa dziko lapansi malinga ndi chivumbulutso 12 verse 10. So tikaonano
kuyenga kumene kuku akunena kuti ndi ndani no amene adzapirira nthawi yakufika kumene kuku, nthawi yakuyeretsa kumene kuku. Chifukwa chani? Akuti kuyeretsa kwake anga ngati sopo kapena kuti anga ngati ng'anjo yoyengera monga zimachitika ndi golide komanso ndi siliva. So golide laona kale kunena kuti amene akulowa mu moto, siliva amene akulowa mu moto, chomwecho sakunena kuti anthunso akuyenera kuti alowe mu ng'anjo yakutentha kapena kuti ng'anjo ya mavuto osiyanasiyana, ndi cholinga chakuti zinthu zimene zinaphatikika m'malingaliro awo zauchimo zikakwanise kutani kusungunuka kuchokamo ndi kuti asakhazikikemo mu zinthu ngati zimenezozo. Ndipeke chitsanzo chimene chinandichitikira ine tsiku lina ndikupita ku shop kumene malo kumene ndimagwirira ntchito. Ndinalotopa kwambiri ndikutentha kwa dzuwa, ndinalolefuka plus apo njala inandifikira, ndinalibe kalikonse mu thumba, komano unali mtunda watali kuchoka ku nyumba kufika ku malo kumene ndimagwirira ntchito, ndimayendapo almost 2 hours. Ndiye ndikuyenda mkati mwa njira, inali nthawi ya mangwe. Ndeno ndikuyenda mkati mwa njira ndinaonapo munda umene unali m'mbali mwa msewu, mtengo wonso unalinso m'mbali mwa msewu, komano unali munda mwa munthu ndithu. Ndeno kuli chizowezi kumudzi kuno chonena kuti mango, zipatso ngati mango, kaya timasuku tantchire, sitimapemphayi, kaya kasokolowe, anthu samapempha zipatso nga za ntchire, amangofika kumadya zimene jazi, amaona ngoti sikuba, lochita khali chili munda anthu amaganiza kuti sikuba. Komano pali picture ina yakulu imene ndidayionapo imene ndili mwa Khristu, sikunena kuti okay, mwachitsanzo ngati mapeyala anthu amachita kudzala, papaya amachita kudzala, anthu akunawo amaganiza kuti papaya ndi imene ukathyola lamwini ndikuba, peyala ndikuba, komano mango ali munda mwa munthu asikuba. Komano mukhoza kuona ngakhale m'matawuni anthu amadzala mangwe. So kunoku kuli kachisimo kamene. Ndiye ndikuyenda mkati mwa njira muchi, ndapeza kuti ndi njala, ndikufuna kuti ndithyole bango lija lili m'mbali mwa msewu lija, komano lili munda mwa wina. Ndeno ndinayang'ana uku ndi uku kunena kuti ndithyole bango lija. So chimene chimandipangisa kuti ndiyang'ane uku ndi uku, muona kuti ndichikumbumtima chonena kuti ndoti chinthu chimene ndikufuna ndiyambe kuchipanga mepo ndi china cholakwika, chifukwa ndi munda mwa mwini. Ndiye ndinaona kuti usiku kubwera anthu ali kutali, ndinalithyola bango lija basi ndikumulika mu thumba. Then kenako ndinamba kulidya. So kutsogolo kwa ndime ndinaona noku kubwera anthu ena ake, ndi nazalika kaye mthumba asi kuti adutse ka anthu acha, then ndiyambanso kulidya chani patsogolo. So ine ndi mwene wake chifukwa chizowezi chimene ndikuchita chakumudzi kuno kuti timati mango sikuba. Komano muona kuti ganizo loyambirira ndionera kuti munthu akangokhala kuti mwene wake wa mmundamo ali momwemo anthu samalowa kuthyola mango acha, amadikira kuti mwene wake achoke. Zimene zikuonesa kuti kumeko ndikuba. Chifukwa chani? Akanakhala kuti sikumakhala kuba zibwezi ani ake aja ali momo iwo sakumalowa ndikumatani ndikumathyola. Komano amaso kuti akangolowa wina akawauza kuti hey, tasiyani zinthuzo musazithole. Kapena mwina akangona mwene wake akubwera, kapena mwina anali mu mtengo, mwene wake no nthawi imene amalowamo ndi kuti palibe, amapeza kuti wina wangokuwa kapena ngoyimba likhweru, analoko amatsika mothamanga ndi kuyamba kuthawa. Ifo amaso imene amachita chinthu chotani cholakwika, koma yeti amalingalira kuti sikuba. Neno ine ndinaona zimene zitandichitikira, then ndinapitiriza ulendo wanga pano kafika ku shop. Komano usiku nditagona ndi pamene ndinalotesedwa kunena kuti ine ndine munthu wakuba. So ndinalotapo no ndi munda mwa munthu wina wake, ndeno akundionesa kuti ndimatolapo zinthu zina zake zimene kukhalidwe lathu timaona kuti sikulakwika sikuba. Then ine amene ndimadzidzimuka nazino ndichifukwa yani Mulungu akundilotesa zimene zizi. Then nditangomaliza kuzifusafusa zimene napeza kuti Mulungu akundiuza mkati mwa ndima kuti ase uli ndikakhalidwe kena kakuba kamene kali mwa iweyo, chifukwa zimene umachita ukubwera mudza chikumbumtima chako chimakuza kuti chinthu kuchita chinthu cholakwika. Kodi ukanapanga chani mukanakhala munali ani ake mango achi? Ndiyo ndimaziya kuti okay, ndikanapempha kuti tandigayani koni mangowa ndithyole. Okay, neno chifukwa yoti palibe mwene wake uja unangoona kuti ndichoyenera kuti ukhoza kungothyola. Okay, yoti kumeko kodi sikulakwisa. Then chilange namba ndizuza. Okay, I think anthu tindika chizolowezi kena kake kuonyasa kamene kalipo pakati pathu zaweni zina zake zimene timaziona kuti izi zingozitenga izizi ichi ndi chophweka. Kungwatengera chinthu ichichi khopera kuti singakhale chofanana ndi china mwa icho chimene anthu ena amachita kaya kuthyola mabaki akutani. Komano pali kakhalidwe kena ndithu kuonyasa kamene kalipo pakati pathu. So muona kuti Mulungu nkali moti atikoze zinthuzi. Ndi zinthu zina zooneka zophweka, zooneka kuti izinso ndikapange zindalakwitsa, izinso ndikapange zindalakwitsa. So muona kuti ti zinthu zimene anthu ena ake timatiphwekesa kuti ndilolakwisa, koma ngati mzimu kapena kuti consciousness chikumbumtima chathu chikulankhula kuti ati zinthu zizi ndizolakwika, paja chilichonse chonse chikuyani chikhulupiriro imakhala tchimo. Ngati chikhulupiriro chako chikukutsutsa kuti ati ichi ndi chosenera, sikuyenera kuchipanga chinthu chingakhala chilakhala chophweka bwanji, komano kuyenera kugonjera kumverabe kuchimene mzimu wako ukutsogolera. So muona kuti ineyo njala imene inakumana nayo munjira imene inandionesa kuti ine ndine wakuba, zimene zinkandipasa chitutu chonena kuti
mavuto amene angabwere kutsogolo akuluakulu iwenso ungakwanise kupirira chifukwa njala ya ma hours ochepa kwanu unachoka otadya koma chifukwa kuti mkati mwa njira ndi yayitali chakudya chimene unadya chatha. Taona period yochepa yomweyi walephera wewe kupirira ndipo watchula zinthu zaweni. So muganize ndi anthu amene akuyenera kuti akuyembekeza masautso amene sanakhaleponso kusakaza kutsogoloko. Mugaza kuti ngati ine ndinalephera kupirira ma hours ochepa ndikangofike ku shop ndikadya ndikafika ku shop, kuli bwanji anthu amene angathe kukhala mwina masiku angapo asanadye kapena mwina 1 week asanadye kalikonse chifukwa cha zovuta zimene zabwera kudziko lapansi, kodi angakwanise kukhala nthoto yomwe kuti ine ndinafika poona kuti zinthu izizi si chifukwa cha nzeru zathu kapena mphamvu zathu tingazigonjese koma chifukwa cha mphamvu ya Mulungu ndi mzimu wake umene uzikhala kutsogolera anthu ngati ife. So muona kunena kuti pali zolakwika tambiri timene malingaliro athu timene ndithu nyengo zovuta zikabwera zimadzatizindikitsa kuti mwa ifemu ndi chani muli vuto. Neno vuto limene chati kalizindikira timangompempha Mulungu. Ine kanthawi imene ndinangompempha Mulungu kuti Mulungu thandizeni chifukwa izizi ndi zovuta kwambiri chifukwa kuti anthu ifeyo ndi chizolowezi chimene tinakhala nacho kuchokera nthawi yakale. Koma muona kuti kutero Mulungu amatithandizira kuti tilowesa mu stepe ina imene timayamba moyo wina watsopano umene ndithu timayamba kuzindikira kuti chinthu ichichi ndi chinthu chaweni ngakhale chichi wochepa timayamba kupereka ulemu kwa anthu amene ali ani ake azinthu kazimene. So m'buku la Malaki chapter 3 ndimene aonetsera kuti Mulungu atiyenga ifeyo monga siliva ndi golide imene amangikira pogwiritsa ntchito ng'anjo ya masautso kapena kuti Mulungu akhala ngati agwiritsa ntchito sopo otiyengera otikoza kuti tikapereke ifeyo mitulo yoyenera pamaso pa Mulungu. Ana Alevi amene akamba tikumbukira kuti nthawi ino tilibepo ana Alevi ngati mene zinali ndi ana a Israeli onena kuti awa a fuko la Levi ndi amene akhale special onena kuti azitumikira Mulungu. Koma tiona kuti tonse amene tili mwa Khristu Yesu tikusandutsidwa ngati ma Levites, tusandutsidwa ngati ana a Levi amene talandira Khristu Yesu, moyo wake wa Khristu uli mwa ife, takhala ngati ana a Levi amene ndithu tikutula mitulo yoyenera chifukwa kuti Khristu akuchita usembe wake mkati mwa mitima yathu imene ili kachisi wake. So gawo lina chitsanzo china ndi mwana wa mwano. Mukawerenga mu buku la Miyambo amanena kuti ndi Maisaka vesi amanena kuti musamane mwana kantchole chifukwa ingakhale munkwapula iye sikuti adzafa kapena kuti kantchole sikampangisa kuti mwana uja afe komano kamathandizira kuti mwana uja atani akonzeke. So ndi chifukwa chani mwana amene akumenyedwa akalakwa pali funso limene lili mwina ena amangomenya mwana chifukwa cha chizolowezi kuti basi amangone anzawo ena akumenya kapena kuti ena anangonapo umoyo umene anakulira iwo kuti makolo awo amamenya. Timamenya mwana chifukwa chani? Chimene timamenyera mwana Bible kamanena kuti msamane mwana kantchole akalakwa timamlanga chifukwa chani? Ndikhulupirira kuti chinthu chimene chinso chitithandizira. Ndimafuna ndiyambe ndikupereka chitsanzo cha umoyo wanga ineyo mmene ndinali wa mwano ndithu ndili mwana wang'ono ndili pa age mwina ya 11 kapena 12 kapena kufika 13. Nthawi yonena kuti chimanga changu chakubene chokoyambirira ndeno chikamasha kumene makolo ndi amene amakhala ndi udindo okathyola nkumazatigayira. Ndeno tsiku loyambirira lothyola chimanga makolo athu atathyola chinachionera kuti sichikwanira kunena kuti alipasi chimodzimodzi. So ine ndi mkulu wanga anatithyolera chimanga chimodzi kutithyolera. Wamkulu anatenga chachikulupo ine anandipasa ching'ono. So ine nditaona chimene anandipasa ine ching'ono yenekeza ndi chakulu wanga ndinadelera ndinatsonya pamene pajapa nali cha usiku ndithu ndinatsonya kusonyeza ngati kuti kukhumudwa kapena kuti kuonetsera ukali onena kuti sindinagwirizane nazo. So makolo anga anayankhula kunena kuti ase ukunditsonya ineyo sikudziwa kuti chimene ukuchita chi ndi mwano waukulu ndikulakwisa kuno. Ndeno nditaona makolo aja akhumudwa mayi aja akhumudwa ndinangonyamuka pamene pachapa kupita ku nyumba basi ukagona ndili basi apa kuti ndizithe ndikubwera ndingonyamuka ndipite kulumo ndikatani ndikagone. So ndakafika kumene kuti ndagona ndachosa zovala zanga zonse ndagona ndalowa mblanket then nangodabwano mayi akubwera ndili muntulo ndakufunsa kuti Enoki ali kuti akumfunsa mkulu wanga ndakuti uyu ali apayi osazoti kundoda kumanja nyamula chikwapo chachikulu ndanangoyamba kunditani kundivupula pogona paja. So ine natuluka meja ndibe chovala china chilichonse kuthawa kupita kuda kunja nthawi soyozizira ngatiyo simene ndinagonapo panja chifukwa chani chakutsonya. Komano ndikupatsani chinthu chimene chidachitika pambali pati nditamenyedwa choncho ineyo mpaka napano pandakula sindilakalaka ngakhale pang'ono kutsonya makolo. Ndiponso lokwina ake kungonditsonya ndimadzoti ndichitira chachikulu cha mwana chachikulu ndipo ndimadzoti munthu uyu wachita koposa kunditukwana chifukwa chani ndinaphunzira kuchoka makolo anga. Komano kuti ndifike pa phunziro ndifuna kuti
anandikwapula ndinagona panja ndipo ndimalikumbukira tsiku limenelo ndipo ndimalika mu tsiku la zowawa zimene ine ndinakumana nazo pa moyo wanga ndili wang'ono kwambiri ndimalionapo mbali ngati imene. So ndimaonapo ubwino wina wakulangidwa kunati ubwino wakulangidwa umasiyapo chikumbukiro mkati mwa malingaliro ako unati kuti ndipeze mavuto ndi chifukwa choti ndinapanga chakuti. Mwachitsanzo ngopitsa ana a Israeli akapezeka kuti akulambira mafano, Mulungu amalola kunati mafumu ena awatenge apite nawo ku ukapolo. Muona kuti pakupita ku ukapolo then amakakonzeka malingaliro amaziona ku ukapolo tikukhala chifukwa chani? Okay, chifukwa timapembedza mafano. So solution yoti tisezekheso ku ukapolo tipange chani? Tisiye kupembedza mafano. Muona kuti chifukwa cha kulangika kumene kumachitika kunati awalole kuti apite ku ukapolo. Muona kuti amakakonzeka kotheratu. So apa ndikufuna ndipereke chithuthuziro cha ndi chifukwa chani mwana wa mwano amayenera kulangika, kapena kuti mwana amene sakufuna kusiya khalidwe lonyasa amayenera kulangika chifukwa chani. So mbali ndigwiritsa ntchito Ahebreyu chapter 12 verse yake ya 6 unati Mulungu ndi chifukwa chani akuyenera kuti ifeyo agwiritsenso ntchito nthawi zina ngati kantcholo kapena kuti ngati kachilango kochepa kunena kuti katilekanitse ifeyo ndi malitsiro kapena kuti mauchimo amene ali ku dziko lapansi. Ahebreyu chapter 12 verse yake 6 Bible kunena chonchi. Ahebreyu chapter 12 verse yake ya 6 akuti pakuti iye amene Ambuye ankonda amulanga namkwapula mwana aliyense amulandira. So wina aliyense akuti Mulungu amene amankonda amamulanga. So kulanga wake kutanthauza chani? Tikamati kulanga uku kumene tufuna tikuone ku Ahebreyu chapter 12 sikulanga kumene kukuchitika nthawi yakumapeto kuti anthu moto wa sulfuri kuzawanyekesa waonongera. Chilango yake si chimene. Chilango limene akunyinena Paulo ndichonena kuti pamene ndithu pakuoneka kuti pali kola kuika kena kake Mulungu amayenera kuti achitepo kanthu kana ndi kantcholo achite kuti kuwapula pang'ono. Kodi kulanga kumene akukunena apa buku la Ahebreyu ndikutiko. Tipiteni vesi yotsatira pa vesi yake ya 7. Verse 7 muone zimene zikuchitika kuti mukapirira kufikira kulangidwa Mulungu achitira inu monga ngati ana, pakuti mwana wanji amene atate wache samulanga. So muona alife tikuyenera kupirira nthawi yonse imene Mulungu akulola kuchita chilango chotere pakati pathu. Ndakufunsa pang'ono kuti ndi mwana wanji amene atate wache Mulungu atate wake samulanga akalakwitsa amusiya osamulanga atate wake achita motani? Okay, kapena kuti nditate uti amene salanga mwana wake. Verse 8 akuti koma ngati mukhala opanda chilango chimene onse adala wako pamenepo muli amthengo si ana ayi. So chisazo ina chonena kuti ndinapesapo chisisi chionena kuti kholo mwana wake weniweni amene lambala nkophwekesesa kunena kuti amulange, koma mwana amene si wake ndikovutitsitsa kuti amulange. Ifo nthawi zonse amene mwana uja akumulanga anthu amayankhula kuti ndi nkhanza. Kapena ndinaonapo nthawi zinaso kuti ana ena amasiye amapezeka zoti akula mukhalidwe lina lolakwika. Ana oti anakula kale anadziwa kale choyenera kuchita, makolo awo amene amaphunzitsira then makolo aja apita achoka pakati pawo ndi akusungidwa ndi wina. Anthu ena amavutika nawo kuti ana aja awalere mu njira yoyenera chifukwa kuti mwachitsanzo mtsikana amene akuchita uhule kungone munkwapule amamba kuyankhula zonadi mundichita zifo kuti makolo anga adamwalira akanakhala makolo anga ali moyo sindikanavutika zimene. So Paulo akunena kuti mwana wanje amene atate wake samulanga. So akalakwitsa munthu akuyenera kuti akwapulidwe pang'ono ndithu. Neno ndi mwana wanje amene atate wake samulanga. So amene salangidwa si mwana ayikoma ndi wachani? Ndi wamthengo. Ndoti mwanjana si mwana weniweni wa Mulungu koma ndi mwana anokhala ngati noti oti si wake weniweni wa Mulungu. So akuyenera kumusiya choncho kuti asamulange kapena kuti asamuonetsere makamaka kachidzudziro kena kake pamene cholakwika china chake chikuchitika pakati pawo. So ndikukambapo za malingaliro ndi thupi lathu kunena kuti zolakaka zathu zikhoza kukhala zosemphana ndi zimene mzimu wa Khristu uyenera kuti tsogolera nazo. So nthawi zinano Mulungu amayenera kuti agwiritse ntchito kamene kaka kunena kuti akulu apa takumbukirana ndi kama zati kumbusa kachinthu kamene kaka. Ndeno akuti vesi yake ya 10 akuti pakuti tu iwo anatilanga m'masiku owerengeka monga. Okay, I think in verse 9, verse 9, yeah. Okay, the morning of verse 10. The morning of verse 8 ndi verse 9. Verse 9. Komanso tinali nawo atate athupi lathu akutilanga ndipo tinawalemekeza. Kodi sitidzagonjera atate wa mizimu yokoposa nanga ndi kukhala ndi moyo? Verse 10. Pakuti tu iwo anatilanga m'masiku owerengeka monga kudawakomera, koma iye atero kukatipindulitsa kuti tikalandirane nawo chiyero chake. So
verse 11 ndagamba verse 11 imene ndimaliza kuti chilango chilichonse pakuchitika sichimveka chokondweretsa komatu chowawa, koma chitatha chipereka chipatso cha mtendere kwa iwo ozoletsedwa nacho, ndicho chachilungamo. So makolo athu ankatilanga ife tili wana ndipo tinkawalemekeza iwo, ndipo mpaka na pano timalemekeza. Ndikumbuka nthawi nake ndi mkulu wanga ndinafika poyamikira makolo, kuzayamikira kunene munkachita bwino kuti kakamiza tikamakana ife kumunda kumatitenga kuti kuapula, pena tikamakana ku sukulu mpaka na kuti kuapula mpaka kutiperekeza mpaka na sukulu kuja kuti ena akatiwowoze, chifukwa tikanapanda kutero sitinadziwa khalidwe loyenerera kapena kuti sitikanafikira pa mulingo umene tiliwo. Mkulu wangaso inaso amafikanso poyankhula zimene zifakira ubwino umene akuona pano pakuyamikira makolo pa zimene ankachita. Koma muona kuti makolo amene amangosekerera mwana kukana kumunda, basi musiyeni, musiyeni. Makolo aja akamwalira mwana uja amazakhala mulesi, amazavutika mwana uja ndi kumapeza kuti akusowa chakudya, ndi anthu enaso amene akulowa mu njira yopemphapempha. Minda ali nayo sangakhumbire kukalima, chifukwa chani? Analekeredwa ali ang'ono. So mene akula ano makolo aja anapita kokapezanso thandizo, sangakwanisenso kupeza ifano makolo aja palibe, endo pano akuvutika. So makolo mene amene anadusa nzilango zotere muona kuti panopa amachitira ubwino kunena kuti ndi anthu oti amakhoza kuyima paokha, anthu oti akhoza kugwira ntchito ndikumazithandizira moyo wa tsiku ndi tsiku. So makolo ngati timawalemekeza chifukwa cha zimene ankatichitira ife tikaoneka kuti tikuonesa kutsutsana ndi zimene iwo akufuna. Ngati ankachita zimenezo kuti ife tikakozeka, kuli bwanji Atate mene Atate mzimu wake uli mwa ife, ifeno matupi ndi mzimu athu zikuchita motsutsana ndi zimene mzimu wa Khristu ukufuna. Kodi Mulungu potilanga potionesera kuti izi simene ndikufuna, kodi ife sitikagonjera ndi kulemekeza chilango chimene chingakhoze kubwera pakati pathu kapena kuti zovuta zimene zikhoza kubwera pakati pathu zikatithandizire tikozeka? So mwanjana ngati tinavomereza makolo athu, Mulunguso tikuyeneranso kuvomereza kunena kuti achite mwa ife kunena kuti tikakule moyenerera, tikafikire pa mulingo opanda banga opanda chilema, makamaka titalekana nazo zonyasa zonse zimene ndithu tinaphatikana nazo mu nthawi ina. So muona kunena kuti kachilango ndithu kali ndi ubwino kuti kamakonza moyo wa munthu, kapena kuti kamamulekanitsa munthu uja ndi chikhalidwe china cholakwika chimene anali nacho. Palinso Miyambo chapter 20 verse 30 muone zimene zina mwa izo zimathandizira makamaka tizilango timene kapena kuti timavuto timene timabwera pakati pathu, kunena kuti timakonza chani. So tizilango timene timabwera pakati pathu kapena kuti timavuto timene timabwera pakati pathu timene Mulunguso amalola kuti bweretsa kunena kuti tithandizire kukonzeka kuti tindi ubwino wanji. Miyambo chapter 20 verse yake ya 30. Miyambo chapter 20 verse yake ya 30. Yeah, let's 30. Let's 30 akuyankhula chonje. Let's 30 akuyankhula kuti mikwingwirima yopweteka ichotsa zoyipa, so ndi mikwapulo ilowa mkati mwa mimba. So mikwingwirima yopweteka, so ukamakumana ena amafika payankhula kuti kumene ase ndikumana ndi mikwingwirima yayikulu, koma kuti mikwingwirima imachotsa cha zoyipa. Chifukwa chani? Munthu amene ndithu ali mwa Khristu pano analowa kuba kuti adye tsiku ndi tsiku amadali akuba. So walowa mwa Khristu Yesu sazibaso sangoyenera kubaso, ali ndi moyo wa Khristu Yesu. Ndoti mwanjani muona kuti munkupirira munkusaba chifukwa cha moyo wa Khristu umene ali nawo, anthu amadzanzindikira zoti munthu uchade anasintha. Komano muona kuti nthawi imene akukumana ndi zovuta zimenezo zimene asakuba moyo, muona kuti kunyumba kwake kuli mavuto osiyanasiyana, akusowa zakudya, akusowa zovala, akusowa ngakhale chuma chimene kalekale sankachivutikira. So kukumana ndi mikwingwirima kotere kuja kuchita prove kunena kuti ndithudi iweyo wakhanzikika mu chinthu chimene wachisankha, so kufunanso kubwerera mbuyo. So mikwingwirima yopweteka imachotsa zoyipa, ndipo mikwapulo imalowa chonani mkati mwa mimba. Ndoni mwanjani imakukumbusa iwe nthawi zonse kunena kuti ndinakwapulidwapo ine chifukwa cha zochita zakuti, sindikufunanso kubwerezaponso chinthu ngati chimenechi. Mwachitsanzo ndimafuna ndipereke chitsanzo china chake chimene chidandichitikira tsiku lina tinali ndi ulendo tiyati mawa lake tipita ku phiri ndi azinzanga ena. Neno tsiku limeneli lisanafike limene ndinali ndi kantchito kena amene ndimakagwira pa khomo, ndinayenera kuti ndimange potchingira mitengo kunena kuti mitengo isazadyedwe ndi mbuzi. Neno ndamanga tokwanira tooneka ngati tinkhokwe totchingira mitengo ija tokwana ndinamanga tiwiri tsiku limeneli. Ndinayenera kuti ndimange titatu chifukwa mitengo inalipo yambiri. Neno ndamaliza kumanga tiwiri, koma dzuwa likuoneka kuti likupita kokalowa. Ndeno ndinayamba kunyalanyaza, mawa ndi ulendo wopita ku phiri, so ndikuyenera ndipange plan kuti uli ku phiri kuti kapanga motani, dongosolo likayenda motani.
Tikakambirana ziti plus apo nthawi ya zamapemphero ndizisanja bwanji program ndiyisanja bwanji kuti tikayisanjira konko. So ubwino wa mulungu unaloti umandiuza zoti ndikuyenera ndisanje program tsiku lisanafike. Neno nthawi imene ndikuyenera kusanja program ija ndinadzika mu busy imene chani ndimachita busy ija kupanga ndeno nthawi yoti akumadzulo ndikuyenera ndizisiye zinthu chaine ndidakomedwa kuti ndizazisiye ndibapitiliza mpaka nano mwina dzuwa lilowa ndikhabe ndikugwira mpaka ndidapanga chisankho kuti mwina ndizichita kuwunikira ndi tochi kunena kuti zinthu ija ndizichikonzabe. Neno ganizo limene ndimapanga ine ndi mzimu wanga ndi umoyo wanga zimatsutsana ifa mzimu wandiuza kuti aise siya zinthu izizi ziwiri zimene wapanga ndi zokwana zisiye zinthu izizi kapange zoti ukasambe ukakasamba then uyambe kukonzekera kunena kuti mawa mukakambirana chani service ya mapemphero ikaenda bwanji kumwe kulendo kumene mukupita. Koma ndiye sindimamvera chimene jaji ndimamvera ifa ndimasangala kwambiri kuti mitengo iwiri inayi ndatchingira ija ndikuoneka bwino I think mbuzi zindonongera mitengo mwana ndiye zimene zinachitika. Ndikuti no ndiyambe chotchingira cha nambala 3 chonsecho mzimu kapena kuti moyo wanga chikumbumtima changa chikuyankhula kuti zisiye kapange ntchito ya Ambuye. Ndene kuti ayi apa ndingoyambiretu ichichi ndidzachimalizitsa mawa kapena ndidzachimalizitsa nkuja koma ndingochiyambiretu sungwizi iliposi ku ubwino ndibango chipangiratu. Lero ndikuti ndiyambe kukhoma cha namba 3 sungu yoyambirira nditangogwira hamala mamori ndikhome bwino napeza ndakhoma chala nakhoma chala pompo nditangozikhoma chala ndinadzisiya pasi zinthu zija ndikunyamuka okhumudwa uko ndikumverera kuwawa pakutuluka maganzi nadzisiya pomwe ndinaziwolawola kuzisiya kuti basi sindipitirizaso ndadzisiya. So mona kuti ndikanapanda kukhomedwa chala sindikanapitiriza. Komano ine nditakhomedwa chala ndinambano kuseka moyo mwanga kuti kodi zinthu izi zachitika chifukwa chani. Okay chombo ndimane manduzo kuti zisiye kapange zosamba kapange zoti yambe kukonzekera ulendo wa mawa. Komano ine sindimamva pombo ine namika mulungu kuti zikomo kwambiri ifa lingaliro langa lakuthupi linalonera kuti ndipitirize ntchito mpaka ndiyimalize koma mulungu mwalola izi zindichitikira pakati panga ndi zimene ndimazinena kubuku la Aheberi zikunena kuti aliyense amene Atate amkonda amamulanga kapena kuti amadzudzula pakamwa pakulakwika. Chikumbumtima mulungu akuyankhula ndi chikumbumtima chako ngati panga chakuti iwe sikupanga panga chakuti sikupanga ngakuti akuzabwesa kena kake ngati kankwapulo kuti wapu terekena kwewewe kudzadzidzimuka kuti Ambuye bwanji uchitika ndi chani terekena kuzindikira kuti zisiye zinthu izi then umazisiya chankondi changu andi mwana ina isiso akamavizora kulakwiso kangu tenga chikwapu kunkwapula then zinthu chamavizora wazisiya terekena kupozawo pa chikwapu chija siku lina sazachipanga sazachibwereza. So pamene zimathandizira kuna kuti mzimu uchokayankhula pena ndimamba kuzindikira mzimu kuyankhula ndiwera ndizimvera then ndikapanda kumvera I think mulungu ifanama ndikonda kwambiri foni ndi mwaye mulungu sanga ndisiye komano akuyenera kuti andionesere kuna kuti mulungu sakukondwera ndi zimene ndikuchitazo. Ndeno mulungu amalola nthawi zina nyengo zovuta kuti zibwere pakati pathu kuna kuti zitikumbutse kulowa mu line yolumikizana ndi ndani ndi iye kotheratu. I think apa pano ndikhoza kukamalizira ndi mbali iyi kunena kuti mkati mwa zovuta zimene zikubwera pakati pathu kutsogolo kwa ndime kukhupira kuti zikhabe zikubwera pakati pathu kuti zipitirize kuti iyeretse fe kuti chotsa kuzovuta zonse zimene tchimo linatisira plus apo no kunthawi ya kumapeto kuti pangano latsopano ili limene tili nalo la mwa Khristu Yesu likakwanitsidwe zovuta so zidzayenera kuonekera. Mwachitsanzo Yohane chapter 13 inde verse 35 Bible kuti limbikisa kunena kuti ife tili apangano mwatsopano pangano latsopano ndili kunena kuti tikondane wina ndi nzake ndipo mwa ichi adzazindika kuti tili ophunzira ake ngati nacho chikondi chapa wina ndi nzake. Kodi mumadziwa kuti chikondi cha Khristu Yesu chikakwanitsidwa pakati pathu nthawi zinaso mulungu akuyenera kulolera mavuto kuti akhale pakati pathu kweni kuti akaonesere chikondi. Tangalinganira mu mpingo anthu amene akuyenda osavala ndi chifukwa chani ndione anthu amene akuyenda ndi zovala zansaza kapena kuti anthu amene akusowa chakudya mmalingaliro ndi chifukwa chani ena akusowa zakudya chonsecho. Mulungu amene tili naye ndi mulungu wabwino onena kuti ali ndi china chilichonse mmalingaliro ndi chifukwa chani mulungu apanga zimenezo. Mulungu ndifana akulola zimenezo kuti zichitike muona kuti mkati mwa zimenezo anthu amene tili ndi umoyo wa Khristu Yesu timapezeka kuti tikukhuzika kwambiri zosatheka kuti m'bale wathu angamayende opanda zovala
kapena kuti m'bale wathu angamasowe chakudya. Pamapezeka kuti anthu oti kutenga chuma chimene tili nacho ndi kuthandizana ndi zinthu zake. Mwachitsanzo mukaona atumwi, tikamanena kuti atumwi anali ndi chikondi ndithu chapawina ndi zake, mukaona kuti akuti ena amafika pogulitsa zinthu zawo ndi kuthandizana ndi anthu ena amene anali osowa, ndipo pakati pawo sipanazindikire oti osowa ndi uti. Muona kuti popanda vuto, kodi chikondi ngati chimene chocho chikadaonekera, muona kuti sikanatani sichikonolinga. So mavuto nthawi zina amatipangisa ife kukhala okondana wina ndi zake. Andi nzako amakuzindikira kwambiri kuti umankonda chifukwa cha nthawi imene wakumana ndi zovuta. Popanda vuto, chikondi pa wina ndi zake sitimazindikira kuti kodi mzanga amandikonda bwanji. Ngati ineyo gulu ilili la mwa Khristu ndiyamikire kwambiri ndikuonapo chikondi chachikulu cha Mulungu chifukwa chani zovuta zimene anthu ena tikumakhala nazo zing'ono mapezeka kuti tikuthandizana wina na support wina ndi nzake, anthu tikumapitirira kumaonekera kunena kuti akuluakulu sakuoneka kusowa. Mwinanso anthu ena akunja amene sakuzindikira kuti chikuchitika ndi chani, kumadabwa kuti kodi akulu amene wazinthu ngati zizakuzitenga kuti. Muona kuti anthu ena ake achifundo amene aphunzira kukoma kwa Khristu Yesu ndithu akuthandizira anthu ena amene nkufoka kwawafikira, anthu ena amene akuzisowa ndi kumachita support kuti kusowa kumene kukusakuonekera pa moyo wanu. Ndimaona kuti chikondi nachonso kuti chikatumphuke, ungwiro umene uwa Mulungu, khalidwe la Mulungu lonse kuti likafike potumphidwa. Mulungu akuyenera kuzalola kuti kusakhale vuto lalikulu kutsogolo kwa ndime. Mwina chakudya kulibe, kugula ndi kugulitsa kulibe kwa iwo amene ndithu sanatsamire ku ufumu wa dziko lapansi, kapena kuti amene sali mfumu umene umene mwakamba kuti wa chirombo. Ndino muona kuti chirombo chimene chikhale chikuchita nthawi kumapeta. So muona kuti chifukwa chakusagula, chifukwa chakusagulitsa, muona kuti anthu pazakhala mavuto akuluakulu. Ndino muona kuti anthu amene ali m'mavuto azapezeka kuti akubwera pamodzi nachitana share zinthu zimene ali nazo, umoyo wawo ndikumapita chani, ndikumapita chitsogolo. Anthu ndojeno kumazindikira kuti ndithu ali ndi chikondi monga Khristu Yesu ali. Ndeno ndi zina mwa izo zimene zimachita makamaka mavuto amene amaloledwa kuti abwere pakati pathu. So ndiwombe mkota motere kunena kuti kodi mavuto ono amapanga chani pa moyo wathu. So choyambirira ndichonena kuti mavuto amatilekanitsa ife ndi zoyipa. Chifukwa chani? Vuto likabwera umakhala ndi funso kuti vuto lili libwere ndi chifukwa chani. Vuto lili kuti libwere ndi chifukwa chani, nanga kunena kuti vuto lili lisazabwereso ndikuyenera ndipange chani. So ngati panali chinthu choyipa chimene chinakupangisa zona kuti upeze vuto, mwachitsanzo wina ali kundende, kuti upezeke kundende udapanga chani, anaba. So mwanja ina kuti asazakapezekenso kundende akazatulutsira akuyenera zapanga chani, akuyenera kuti kuba asazapangeso. Ngati mwanja ina chifukwa cha vuto la kundende lampangisa iye kutani kuti asazabeso, sazisofunaso kuba chifukwa kuti akuzindikira kuti ndikazangupanga asano ndizakaponyedwaso mundende, kapena kuti ine ndili ndi njala tsiku lali, ndili ndi njala chifukwa chani Mulungu inde anandipasa zambiri, komano zinthu zimene anandipasa zija ndinachita nazo chisawa, ndinazidya mosayang'anira zamawa, ndizotsatira zake lero ndikuvutika. So kutino vuto lili lisazapezekenso pakati panga ndikuyenera ndipange chani, nanja lisazapezekenso pakati panga, ose ndikalandira zinthu ndikuyenera kuti ndizigwiritse ntchito moyenerera bwino. So mwaona, so vuto limatilekanisa ife ndi choyipa chimene timachichita mbuyo. Chifukwa chani? Nthawi zonse vuto likabwera limatifunsa kuti upeze vuto lunapanga chani, nanga kuti vuto lili lisakhaleponso ukuyenera kuti upange chani. Then step imene wazayipanga kachiwiri imazakuthandizira kupita chitsogolo ndi ndani, ndi Mulungu kotheratu. Zonsezi tiziyang'anire mu ango ya umoyo wauzimu. Namba 2, vuto likabwera limatisira ifeyo chishera, kapena kuti limatisira ifeyo chikumbukiro. Chishera ndi chinthu chimene munthu wakhala naye ndi bala umazindikira kuti okay, bala lili kuti libwere chinachitika ndi chakuti. Mwachitsanzo ine nthawi nake ndikamayenda pa njinga ndimakonda kumasiyirira manjawa, ndikumaza gwiraso ma 100 pakamodzi. So tsiku ina ndikupitanso malo ena ndinapanganso zomwezo, then ndinakaomba mwala ndinagwa mpaka na bondo langa kutani kusipuka kukhala ndi chilonda nthawi imene. Komano umeona kuti zimene zinandichitikiranso anthu pondifunsa ndimayankhula zina, komano kenako neneyo panopa zinandithandizira kuti loko ndikamayenda pa njinga paja sindimapanganso khalidwe limene lachibwana, chifukwa ndinadziwa kuti khalidwe limene linandipezetsa vuto lalikulu. Ndikamaona ntchito imene ndimakumbukira khalidwe lachibwana limene ndinali nalo mbuyemo, ndipo sindifunanso kulibweretsa. So vuto likabwera limasiya ngati chishera. So chishera chija ndoti chimakhala ngati chikumbukiro cha umoyo wako, ndoti chimakukumbutsa ndoti ase ukumbukira kuti zinthu izi zichitike, chinapangisa ndi chani? Okay, chinapangisa ndi chakuti. So chifukwa zimenezo sumapanganso mystic image yake kachiwiri. Mwachitsanzo ndimakamba uzana Israeli anakhala ovuta kwambiri kufika kwa Yesu Khristu, kunati samafuna kumamuva Yesu Khristu akuyankhula ndi mwana wa Mulungu, chifukwa chimene chimaopsa ndionera kuti mwina akhoza kukhala ngati
iyane ndi ambuli kapena kuti akhoza kukhala ngati makosana ena amene anabwereserapo zinthu zina zimafano nthawi yambuyo. So uyuyuso asawalowetsenso ku ukapolo, kuti asapitenso ku ukapolo chifukwa kuti mwina akamtumikira iyeyu nkupezeka kuti ndi fano si mwana weniweni wa Mulungu, zotsatira zake mdoli Mulungu azawakanthanso azawapititsa ukapolo. So ana Israeli anali ovuta kwambiri kunena kuti wina abweresere fano pakati pawo, samazifuna manja ina iliyonse kapena kuti samafunanso kuyang'ana wina aliyense kuti amutche ngati Mulungu, chonsecho iwo mwina muchidziwitso chawo kuona kuti si Mulungu. Ndeno muona kuti zinawathandizira ndithu ana Israeli mu nthawi zambiri, komabe ngakhalebe mu nthawi iyi zinawathandizira zinayika pa chiopsezo chokana Yesu Khristu. Komano muona kuti chifukwa cha kukwapulidwa kumene anakumana nako kupita ku ukapolo, anapezeka kuti anayamba kudana ndi mafano ambiri. Mafano ena alonse samafuna pakati pawo, ndipo amafunisisa iwo kukhala ophatikana ndi Mulungu kotheratu. Leno ndi zina mwa izo zimene zimachitika kunena vuto likabwera limasiyapo chishera chimene chimakhala chikumbukiro, chimene chikumbukiro chichi chimatithandizira kunena kuti ifeyo tisabwerenso mu zolakwika zoyambirira zimene ifeyo timazichita. Cha namba 3 ndi chonena kuti tikaona zonsezi zimatipangisano kunena kuti ifeyo tibwere pamodzi. Anthu amene ali m'mavuto zimathandizira kunena kuti anthu amene ali m'mavuto abwere pamodzi, kunena kuti kodino kuti tisolve vuto limene tipanga chani. So muona kuti mpingo nawonso koma ndi mavuto uzabweranso pamodzi ndi kuonesera kuti tipange chani kunena kuti zinthu zizi tizigonjetse. Mwachitsanzo, munthu amene ali ndi njala komano iye ali ndi ufa okha, ndiye wina ali ndi njala koma ali ndi makala okha, ndiye wina ali ndi njala koma ali ndi ndiwo zokha. So muona kunena kuti magulu atatu anthu amene wawo kunena kuti adye akuyenera kupanga chani. Amene ali ndi ufa sakuyenera kuti akapemphere zake ndiwo, chifukwa akapempha zake ndiwo ndikuti uyunso akhala osowa kanthu. So chimene chimachitika ndi anthu nonsenu, wamakala wa ndiwo wa ufa, nonse mungokhale pamodzi, then muphika modya pamodzi, kenako mukadya mwakhuta tsiku limenelo latha. So mavuto amakupangisa inu nonse kubwera pamodzi, anthu amene muli ndi cholinga chofanana. So zovuta zikamabwera pakati pathu, muona kuti zimatithandizira ife kukhala pamodzi, zimatithandizira kupemphera. Nthawi zina magulu amene tiliwo muona kuti wina achita post abale thandizeni kupemphera zinthu ngati izi zandisamwa, ndipo pakhala kuti iwe wayesa kupemphera pawekha. Ndikukhulupirira nthawi zina ndimakhapo ndi undekha umene umakhala pakati pathu, inenso Mulungu nditangopemphera akhoza kundimvera. Ndikhala nawo ma devotional prayers amene akumakhala m'magroup sindikakhala nawo. So muona kuti wapemphera pawekha sizikuchitapo kanthu. So Mulungu kenawo akuza kuti auza nzako akuthandize kupemphera. Potero paja azako chongo uthandiza kupemphera zinthu zimene umavutika nazo mwina zaka zambiri kupemphera pawekha. Wezo sizimathandiza, manzangu auza ngopeza tsiku lomwelo mayankho akubwera. Chifukwa chani? Zikukumba iwe kuthandizira kubwesa pamodzi ndi anzako. So mavuto amathandizira kubwera tonse pamodzi, anthu amene ndi cholinga chofanana, then ndikumapitamo chani chisogozo munkuteromo koma kaonekera mpingo wa Khristu Yesu ndi chikondi chonse chopanda banga chopanda chilema. So kwa tsiku la lero ndikhala ndikulekeza pamenepa pa mugawo loyambirira loti Mulungu kulola mavuto adze pakati pathu. So gawo la namba 2 likhala lonena kuti kudzikira mavuto tokha, kunena kuti ubwezo wathu ndi Khristu ukhale olimba. Then gawo la namba 3 tizakhala tikuonapo Satana kuyikapo mavuto pakati pa anthu. So anthu kodi amene ali mwa Khristu chizawachitikira ndi chani? So ndi zina mwa izo zimene tikhale tikuzikambirana mu mawiki ali mkudza kutsogolo kwathu. So Mulungu alemekezeke 49 ndi phunziro limeneli, kwaye kukhale ulemu ndi matamando makamaka ndi sekakaya ndi pemphero. Ngati pali funso pamene ndamanga ndoti zibwera patsogolo pathu tipemphere. Olemekezeka Atate wa Ambuye athu Yesu Khristu, chifukwa munali nafe komanso muli nafe ndipo muzakhala nafe ku nthawi zonse, monga molengeza nanu Mateyu chapter 18 verse 20 komanso 28 verse yake ya 20. Pirizana Ambuye kutitsogolera mu tsiku lonse lero muzokambirana zina zonse zimene tikhale nazo ngati mpingo, ndipo mzimu wanu ulankhule kwambiri makamaka ku mitima yathu kuti tipitizebe kugonjera ku chifuniro chanu. Inu mukule chifukwa cha nyengo zonse zimene zikhoza kubwera lero kapena mawa, kaya zovuta mphepo zonse zimene zikhoza kuomba pakati pathu, koma tithandizeni kuti tiyimebe mwa inu Khristu Yesu osabwereranso mbuyo. Monga mwana inaso m'buku la Chivumbulutso 3 verse 12 kunena kuti nyengo ya zovuta zimene zikubwera patsogolo kwathu chifukwa titakhulupirira dzina lanu inunso muzatilewetsa muzonsezi. Tithandizeni kunena kuti muzonsezi tipitirize kuyima ndi kuyang'anabe inuyo monga mfumu yathu. Inu mukule ife tichepe ndipo kufuna kwanu kuchitidwe pamene tikhale tikupitiriza zina mwa Khristu Yesu mpulumutsi wathu okondedwa. Amen. Amen.